hotu akompaña ezekusaun agora, ninia ezekusaun sei baixu hela. Ami mós rekomenda ba iha ita ninia setores importante sira hanesan edukasaun, infraestrutura, saúde, governu tau ona osan iha ne'ebá, 2025, tau mós osan ho montante lubuk ida, liuliu mós iha fundu infraestrutura, atu bele dezenvolve ho di'ak liután orsamentu sira ne'ebé mak ita tau. Iha mós rekomendasaun husi komisaun sira seluk, hanesan komisaun A, iha pontu ida ne'ebé mak sira rekomenda atu tau mós osan, tanba rezolusaun parlamentu hatete katak tenke tau 1 milhão para halo fali audit ba Câmara de Contas sira, tribunál sira. Baibain tribunál mak halo auditoria ba ema seluk, maibé rezolusaun parlamentu tenke tau osan 1 milhão para bele halo mós auditoria ba ita ninia parte tribunál sira. Komisaun B mós ko'alia barak kona-ba PNTL, F-FDTL, ita-nia seguransa ne'e rekomendasaun husi Komisaun B nian. Komisaun D sira ko'alia mós bele aumenta tan osan ita halo kapasitasaun ka aumenta tan osan ba banku BNCTL, tanba ita dehan ita hakarak hasa'e ita-nia maluk iha timoroan sira, entaun ita mós tenke tau osan iha BNCTL para ema barak bele kréditu, bele dezenvolve nia la'o, para ita labele haree de'it ba ita-nia orsamentu do Estadu. I Komisaun E nian sira mós ko'alia barak kona-ba infraestrutura, ita-boot sira hatene katak orsamentu fatia ida boot ne'e ita tau iha fundu infraestrutura, tau mós iha Ministério das Obras Públicas, ida-ne'e iha kapitál dezenvolvimentu, entaun rekomendasaun para sira bele implementasaun, bele hadi'a mós kualidade de infraestrutura, hanesan mós Komisaun F, liuliu kona-ba saúde, ita rekomenda atu tau osan ba sosa medikamentu, tenke selu ita-nia dívida sira iha, fó tratamentu ida ne'ebé dignu ba ita-nia maluk timoroan sira, kapasitasaun ba ita-nia doutór sira, médiku sira, para ita lalika lori demais ita-nia ema sira ba liur. Ne'e mak rekomendasaun husi parte balu husi Komisaun F nian. Komisaun G, ita-boot sira hatene, povu barak preokupa ba kualidade de edukasaun, preokupa mós ba ita-nia profesór sira, entaun ita rekomenda atu bolsu de kandidatura ne'ebé mak sai hela problema durante ida-ne'e, bele kontinua loke nafatin bolsa de kandidatura para ema hotu bele inklui hadi'a infraestrutura edukasaun nian, oferese materiais eskritura sira-nian, ida-ne'e hotu mak sai ami-nia rekomendasaun iha 117 pájinas. Señora Deputada, ko'alia kona-ba relatóriu ita-boot sira-nia rua mai Parlamentu ne'e, ne'e foka ba asuntu saida? No ohin ne'e iha ita-boot nia relatóriu ne'e dehan fó alarme ba governu atu kuidadu foti osan husi fundu minerais ne'ebé liu RSE ne'e. Sin, Parlamentu ne'e ami rekomenda liuliu halai kona-ba lei atu alterasaun ba lei. Agora daudaun ita sei lei enkuadramentu orsamentál ne'e, foin daudaun ita halo alterasaun ona, maibé ninia alterasaun ne'e halai liu ba ita ema dehan aproveita de'it Orsamentu Jerál Estadu, ita altera artigu balu iha ne'ebá, maibé ita hakarak katak ba oin lei ne'e rasik ita bele halo ne'e, ami mós husu para parte hotu atu Parlamentu Nasionál atu halo leitura ba rekomendasaun sira ne'ebé maka ita-nia komisaun espesializada sira tau ba. I ida fali ami husu ba governu, maibé ida fali ne'e mós bele tau atensaun ba Parlamentu para atu hadi'a lei, bele servisu governu haree dekretu-lei ida ne'ebé kona-ba aprovizionamentu, tanba lei ida-ne'e ninia, ita dehan nia prosesu atu halo infraestrutura ne'e naruk tebetebes. Tanba ne'e ita presiza haree fila fali sistema sira-ne'e hotu i lei sira-ne'e hotu. Kona-ba fundu minerais, relatóriu paresér Komisaun C nian ne'ebé liga ho fundu minerais ne'ebé kada tinan governu foti liuhusi RSE. Sin, ha'u hanoin la'ós nonu governu de'it mak foti liu RSE 3%. I tanba sá, se totál husi 3% ne'e ita 500 e tal milhões de'it, 500 e tal, la to'o 1 bilhão. Ita-nia osan de'it 2 bilhões e tal. Entaun, oinsá mak ita-nia reseitas doméstika ida ne'ebé mak sei ki'ik hela, ita hatene katak labele to'o atu kobre, tanba ne'e mak hakarak ka lakohi ita tenke foti osan liuhusi RSE. Agora daudaun 1 bilhão tal, kuaze 2 bilhões mak ita foti husi ne'ebá. I ami haree katak ida-ne'e la kontra lei. Tanba ita-nia lei fundu petrolíferu autoriza governu atu foti liu 3% husi RSE. Maibé tenke mai ho esplikasaun ida klaru. I ha'u akompaña, iha paresér Komisaun C ne'e ita-boot sira mós bele akompaña, governu preenxe hotu kritéria. Iha auditoria independente ne'ebé mak halo análize kona-ba wainhira ita foti RSE ne'e inklui hotu ne'ebé mak orsamentu, iha dokumentus ne'ebé mak submete, mak inklui Primeiru-Ministru iha nia nia karta, espozisaun de motivu, esplika klaru oinsá mak tenke foti liu husi RC. Ministériu Finansas mós esplika, entaun, kritéria sira ne'ebé mak lei Fundu Petrolíferu ne'e ne'e, sira kumpre hotu kedas tanba iha, hanesan ohin ha'u dehan, iha mós auditoria independente ida husi Austrália, ne'ebé mak halo análize se wainhira ita foti liu RC iha impaktu ka lae ba ita-nia Orsamentu Jerál Estadu. Ne'ebé buat hotu-hotu preenxe hela lei, kompromisu legál. Karik alternativa saida mak governu presiza halo nune'e bele redús ita-nia utilizasaun husi Orsamentu Jerál Estadu kada tinan hahú menus? Iha ami-nia rekomendasaun mós ami dehan katak governu bele haree área turista sira. Iha turizmu nian ita bele hasa'e para ema bele tama mai, ema bele hetan mós, ita mós bele hetan reseitas. Ami mós haree katak despeza sira ne'ebé mak la importante. Ita haree IP, EP barak demais, ne'ebé mak halo todan tan ba Orsamentu de Estadu. Entaun, se ita bele redús mós ninia kustu ruma iha ne'ebá, ou ita bele enkoraja liután IP, EP sira para bele hatama reseita rasik. Ezemplu, RTTL, ou Tatoli sira ne'ebé mak sai, ita-boot sira bele halo mekanizmu rasik para bele hatama reseitas própria para ita labele foti tan osan husi Orsamentu Jerál. Ida seluk, ita bele kapasitasaun rekursu umanu ita timoroan sira-nian bele matenek para ita lalika foti demais osan para selu asesór internasionál sira. Tanba ami nota saláriu ba asesór internasionál sira-ne'e mós todan, fó todan ba pezu de Estadu. Ida tan mak kombustivel. Kombustivel ne'e ita foti osan, ita halo tiha be DTL EP tiha ona, para bele iha reseitas maibé tinan-tinan governu tau nafatin osan boot ida mak ba kombustivel. Entaun, se estrada sira-ne'e ita lalika uza eletrisidade ho be uza kombustivel, ita uza de'it solar panel, iha fatin jardín barak ita uza solar panel, entaun ita bele redús ona foti osan boot para ba kobre kombustivel ninian. Ida-ne'e ami-nia hanoin katak iha posibilidade boot para ita bele halo redusaun ba ita, inklui mós agrikultura. Se ita-nia foos iha, ha'u hanoin katak agora setór privadu sira komesa halo ona kuda ona hare iha fatin-fatin. Se ita bele prodús ita-nia foos rasik, hare rasik, foos rasik, ita bele komunidade rai-laran, ita bele han ita-nia foos, lalika tan hatama tan foos husi rai-liur mai, importa tan foos mai, ne'ebé maka ita povu tenke sosa ho folin karun. Se ita mak prodús rasik, ha'u fiar presu ne'e mós menus, redús mós ita-nia orsamentu dependente ba Orsamentu do Estadu. Obrigada. Obrigada. Maluk sira, ne'e maka entrevista ne'ebé Ajénsia Tatoli halo ho Prezidente Komisaun C asuntu Finansas Públika, hodi esplika kona-ba relatóriu paresér ne'ebé sira ohin hahú halo leitura iha debate Orsamentu Jerál tinan 2025 nian iha Parlamentu. Maluk sira, hakarak informa ba ita-boot sira katak ohin Parlamentu Nasionál hamutuk ho Governu hahú halo diskusaun ba proposta lei Orsamentu Jerál tinan 2025 nian. Diskusaun tuir oráriu katak diskusaun ne'e sei hala'o durante loron 13. Iha faze jeneralidade sei hahú ohin loron 6 to'o loron 8 fulan Novembru tinan 2024, no iha faze espesialidade sei hahú iha loron 10 no sei termina iha loron 25 fulan Novembru tinan 2024. Nune'e mak ita-nia país, embora hetan kresimentu ekonomia maski ki'ik, maibé difisil atu dezenvolve nia an. Santu Padre Papa Francisco hatene duni tanba nia akompaña Timor-Leste nia situasaun, aponta kedas ba ita-nia problema, hodi apela ba líder sira durante nia vizita mai Timor-Leste, atu tau matan ba ema, ema nu'udar rikusoin boot liu Timor-Leste nian. katak tenke tau matan ba kapitál umanu, liuliu joven sira. Kapitál umanu iha ligasaun direta ho kresimentu ekonómiku, hasa'e produtividade laborál no kompetitividade. Signifika ke Timor-Leste tenke investe iha setór esensiál sira ne'ebé liga ba ema nia moris hanesan saúde, edukasaun, bee no saneamentu, no agrikultura tanba liga ba nutrisaun mós. Hanesan saida mak Doutór Mari Alkatiri, Sekretáriu Jerál Fretilin nian adianta ona iha nia entrevista eskluziva ida antes Amu Papa Francisco nia vizita mai Timor-Leste. Maibé orsamentu ne'ebé nonu governu aprezenta mai la refleta Timor-Leste nia nesesidade atu reforsa kapitál umanu. Orsamentu ne'e mós hatudu inkonsisténsia boot nonu governu nian. Iha parte ida, projeta kresimentu ekonómiku sustentável no inkluzivu, iha parte seluk, setór sira liga ho dezenvolvimentu kapitál umanu, atu bele kontribui ba produtividade, la hetan prioridade investimentu. Até ita haree osan ba setór edukasaun hatún fali. Señór Primeiru-Ministru, orsamentu ne'ebé ita-boot aprezenta ohin ne'e barak liu aloka atu investe ba infraestrutura, liuliu ba projetu boot sira ne'ebé nia retornu sosiál, ekonomia no finansiál la iha serteza. Projetu sira ne'ebé la iha utilidade, la iha karáter urjénsia, no la kondiz ho nesesidade povu nian, hodi la'o tuir nafatin polítika front loading. Tenke rekoñese katak front loading hanesan polítika tuan ne'ebé governu sira uluk opta durante tinan 10 nia laran. Maibé prova duni katak falla hetan rezultadu ka retornu ekonómiku, sosiál no finansiál ba ita-nia rain. Falla tanba depende de'it investimentu públiku, la iha investimentu privadu, no kualidade projetu infraestrutura duvidozu. Nune'e aumenta despeza boot ba reabilitasaun no manutensaun, em vez de lori retornu. Tanba ita-nia ekonomia depende maka'as ba investimentu públiku, no depende ba importasaun, ou seja, ita-nia esportasaun limitadu, mak kada dólar ne'ebé ita investe, ita gasta entre 40 to'o 50 sen de'it mak hela iha rai-laran. Se hatene ona falla, tanbasá ita hakarak uza nafatin polítika hanesan, no uza halo investimentu iha infraestrutura, sá tan investe ba infraestrutura sira ne'ebé la kondiz ho nesesidade povu nian? Karik ita hakarak kria projetu barbarak atu fahe ba malu? Exelénsias, dala ida tan, hanesan ema hotu-hotu hein, mak investe iha setór estratéjiku hanesan edukasaun, saúde no investe iha setór produtivu hanesan agrikultura, turizmu no seluk-seluk tan. Atu nune'e bele hamosu empregu, hasa'e produsaun, no aumenta produtividade, diversifika reseitas, no diversifika ekonomia. Maibé, infelizmente, proposta orsamentu ne'ebé nonu governu aprezenta mai la fó prioridade ba setór sira-ne'e. Señór Primeiru-Ministru, ita-boot nia proposta Orsamentu Jerál Estadu 2025 ida-ne'e, nu'udar repetisaun ba ita-boot nia orsamentu sira iha tinan fiskál 2023 no 2024 nian, ne'ebé falla husi ita-boot nia kompromisu polítiku rasik. Ami la haree katak proposta orsamentu 2025 ida-ne'e atu fó dalan ruma hodi ita hasees an husi ameasa ka risku rai-naruk orsamentál ka presipísiu fiskál. Dezenvolvimentu Greater Sunrise ne'ebé ita-boot rasik durante iha kampaña polítika 2023 temi nu'udar ita-boot nia prioridade ukun. To'o agora ladauk iha planu no kalendáriu ka timeline ruma atu konkretiza. Nune'e la iha serteza atu iha tinan 10 nia laran ita bele hetan ona reseitas hodi hasees Timor-Leste husi risku ida-ne'e. Iha situasaun inserteza ida hanesan ne'e, ho tan kampu ba iha UNDRR ne'ebé sei la hatama tan ona reseitas ba ita-nia kofre Estadu, Estadu labele ona evita presipísiu ka rai-naruk orsamentál. Saida mak ita bele halo mak adia ka prolonga vida útil Fundu Minerais nian, ne'ebé hanesan governu iha livru orsamentu sira mensiona. Vida útil Fundu Minerais nian hodi fó biban ba Estadu atu diversifika ekonomia no hetan fontes alternativa atu sustenta Orsamentu Jerál Estadu. Maibé prolonga vida útil mós só bele akontese se governu halo reforma ho opsaun sira tuirmai. Halo reforma atu aumenta reseitas doméstikas, hola medidas atu redús despeza públika sira, no ikus mak aumenta empréstimu. Reforma sira-ne'e la'o ona ka lae, señór Primeiru-Ministru? Maibé ida opsaun ida segundu ne'e, ida-ne'e, ita-boot sira agora ho orsamentu aumenta tan, la'ós, em vez de redús, aumenta tan despezas. Biar governu halo reforma ho opsaun sira-ne'e, se tinan-tinan foti osan husi Fundu Minerais no estrutura orsamentu hanesan tinan 2025 nian, ne'ebé agora ita ko'alia daudaun ne'e, ne'ebé gasta osan ba infraestrutura sira ne'ebé la iha kualidade, no la garante atu lori retornu, tau osan barak liu ba despezas rekorrentes, hodi habokur de'it mákina Estadu, no tetu orsamentáriu ida-ne'e sei aumenta tan 7% kada tinan, tuir análize ne'e, 7% kada tinan durante tinan neen, maka em vez de prolonga nia vida útil, ita-nia Fundu Minerais sei mohu lais liu, no Timor-Leste sei bankarrota iha tinan hitu oin mai. Ne'e hanesan mehi aat ba povu Maubere. Governu ida-ne'e, nonu governu, la iha duni medidas konkretas atu evita mehi aat ne'e akontese. Tenho dito. De seguida, o senhor deputado Antoninho Doutel Sarmento. Obrigadu ba tempu. Boa tarde ba Señora Prezidente Parlamentu, kolegas deputadus, deputadas sira. Boa tarde ba Exelénsia Primeiru-Ministru, ho elenku governantes tomak ne'ebé prezente iha fatin ida-ne'e. Liberta ita-nia rain, liberta ita-nia povu. Ohin mak loron primeiru ba ita, reprezentante povu nian iha uma fukun ida-ne'e, hahú halo diskusaun jeneralidade kona-ba proposta Orsamentu Jerál Estadu 2025 nian. Orsamentu ida ne'ebé importante tebetebes, tanba Señór Primeiru-Ministru deklara ona katak nia governasaun ida-ne'e foin bele hala'o servisu loloos mak iha 2025. Maibé lori ha'u atu ko'alia buat balun liga ba orsamentu sira ne'ebé ita halo iha 2024 nian. Señór Primeiru-Ministru, iha setór edukasaun mós hetan estragus husi ita-boot nia membru governu rasik ne'ebé hahú ho hapara kontratu ba profesores 1775. Dala ida iha tempu ne'ebé povu ki'ik sira-nia oan presiza hela manorin-na'in lubuk ida tan iha Timor-Leste. Dala ruma ita-boot nia ministru edukasaun hakarak povu ki'ik nia oan sira kontinua moris iha obskurantizmu, tanba ita-boot nia ministra nia oan sira eskola iha sistema edukasaun sira husi rai-liur nian. Iha 2024 ne'e rasik, Parlamentu Nasionál konsege fó sai rezolusaun ho unanimidade iha uma fukun ida-ne'e atu reativa profesores kontratadus hirak ne'e ho objetivu atu salva ita-nia sistema edukasaun públiku ne'ebé kolapsu tanba inkapasidade ministra edukasaun, maibé señora ministra lakohi implementa buat ne'ebé órgaun soberanu ne'e deside. Ne'e prátika ida ne'ebé hatudu momoos katak señora ministra sente nia an aas liu fali órgaun soberanu ida-ne'e. Tuir diploma ministeriál númeru 9/2021, 10 de março, oitavu governu mós oferese bolsa ho tipu integrál ka hakbiit. Povu kbiit-laek nia oan sira bele asesu ba universitáriu no institutu iha rai-laran, estudante hamutuk 3030. Maibé ita-boot nia ministra halakon tiha bolsa ida-ne'e. Señór Primeiru-Ministru, la loos ona novidade foun katak Fundu Petrolíferu sei hotu durante tinan 10 tuirmai. Labele sai oportunidade atu halo deklarasaun irresponsavel de'it. Tanbasá Fundu Petrolíferu iha sinál atu hotu duni? Governu tenke halo medidas konkreta para prevene no kria kondisoens para jere risku no krize potensiál, la'ós atu halo deklarasaun kontra sira ne'ebé hato'o preokupasaun sira. Durante tinan 10 ka menus liu, Fundu Petrolíferu sei hotu. Kuandu hotu, Timor-Leste sei tama iha krize boot, hanesan Ministériu Finansas temi iha livru relatóriu OJE 25 nian. Governu hateten atu prevene rai-naruk fiskál. Governu sei halo reforma fiskál. Halo saida ba ida-ne'e? Sei ko'a despezas desnesesáriu sira, sei hahú husi ida-ne'ebé? Ha'u hanoin ida-ne'e mak ami hakarak hato'o, no pelumenus tenke hetan esplikasaun ne'ebé di'ak iha momentu ida-ne'e. Obrigadu barak. De seguida, o senhor deputado Luís Roberto. Obrigadu, Señora Prezidente Parlamentu Nasionál. Boa tarde ba ita-boot, ba membru da meza tomak. Boa tarde ba Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru do Nonu Governu, no ninia komitiva tomak. Boa tarde ba ita hotu, ba na'i deputadu, deputada sira, i ba povu doben Timor-Leste, ha'u-nia boa tarde no hakru'uk nafatin ba ita-boot sira. Depois de akompaña tiha intervensaun husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ninian intervensaun kona-ba planu estratéjia ba dezenvolvimentu 2025 ninian, ha'u hakiduk fila fali ba kotuk iha ezekusaun Orsamentu Jerál do Estadu 2024 ninian, halo ha'u dúvida boot. Ami bankada KHUNTO dúvida boot kona-ba iha ninia ezekusaun. I ami bankada KHUNTO mós apresia ba inisiativa di'ak mai husi governu da-sia nian, ne'ebé konsege publika livru proposta OJE 2025 nian, nu'udar referénsia ba ami deputadu sira, ho lian portugés i inglés. Maibé di'ak liután, proposta OJE 2025 nian, ho mós versaun Tetun, bazeia ba mandatu Konstituisaun RDTL, ne'ebé prevee iha artigu 13, ho lian Tetun. Atu promove mós ita-nia lian Tetun. Labele ho inglés de'it, ho portugés de'it. Iha ne'e, depois de akompaña intervensaun Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian, wainhira kuandu ami reflete fila fali ba relatóriu paresér ne'ebé maka submete husi Komisaun C ninian, akumula hotu-hotu proposta ne'ebé maka ami iha audiénsia ami fó, maski la halo leitura tomak, maibé oferese ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ho membru governu tomak bele halo reflesaun hodi responde ba ida-ne'ebá. Tanba kuaze akumula hotu-hotu saida maka reprezentante povu nia hakarak. Iha ne'e bankada KHUNTO dúvida uitoan maka ita kuandu foti osan husi Fundu Petrolíferu ne'ebé boot atu aloka ba setór produtivu sira. Maibé ita haree ba na realidade ne'ebé agora ita akompaña, ba setór produtivu sira, aloka orsamentu ba setór produtivu sira ki'ik liu. Entaun, pergunta mak ne'e, atu hadi'a kresimentu ekonomia mak ne'ebé? Kuandu setór produtivu sira ita tau osan ne'ebé ki'ik liu. Iha kuaze 19% nia okos. Ita aloka orsamentu boot liu ba infraestrutura autoestrada sira, hanesan Suai, halo reabilitasaun. Ne'ebé boot demais. Maibé, ida-ne'e seidauk fó benefísiu atu hakbiit povu nia ekonomia rasik. Tanba saida mak ita labele aloka orsamentu ba setór produtivu sira, hanesan agrikultura, edukasaun, saúde, turizmu, para bele hodi hadi'a ita-nia kresimentu ekonomia rai-laran? Ida-ne'e mak ami dúvida ne'e. Tanba kompromisu partidu bankada KHUNTO ninian, wainhira kuandu 2024, ha'u rasik hatete katak, ha'u sei la ko'alia barak, wainhira kuandu seidauk ezekuta OJE 2024 ninian. Mas haree ba fila fali ezekusaun ida-ne'e, ami haree ba mós ezekusaun ne'e todan demais. Signifika katak kapasidade de ezekusaun ne'e maka ba ami ne'e konsidera katak ne'e fraku demais. Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, estrutura governasaun ida-ne'e ninian buras demais. Maibé, ninia ezekusaun ne'e fraku tanba saida? Porsentajen ne'ebé aas liu maka ba liu bens de servisu, i saláriu i vensimentu sira mak aas liu, maibé fizikamente ba dezenvolvimentu ninian fraku demais. Tanba ida-ne'e, ami bankada KHUNTO sempre apresia ba ita-boot sira-nia aprezentasaun planu no estratéjia sira, maibé, de vez em quando, kapasidade de ezekusaun ne'e maka ita-boot sira servisu la tuir programa ne'ebé hatuur tiha ona. Dala barak maka membru governu sira kria environment ida, halo mudansa ba item seluk, ida-ne'e mós prejudika ba nia ezekusaun. Ami bankada KHUNTO la jeneraliza hotu-hotu, kada ministériu hotu-hotu hanesan. Iha ministériu balu ne'ebé maka servisu di'ak, por ezemplu, hanesan Obras Públikas. Obras Públikas ninia servisu ne'e natoon, di'ak, di'ak, maibé ha'u hakarak husu ba ita-boot sira para halo mudansa ba ninia burokrasia. Burokrasia ne'e para labele prejudika ba nia ezekusaun. Tanba nia burokrasia ne'e mós kuandu naruk demais, maka prejudika mós ba nia ezekusaun ba iha fizikamente ninian. I ikus liu mak ha'u hakarak ko'alia mós kona-ba instituisaun públiku sira, empreza públiku sira. Por ezemplu, hanesan EDTL, por ezemplu. EDTL bele hanesan organizasaun públiku ida, maibé la kria rasik reseita ba iha nia an. Hotu-hotu laran metin ba iha OJE de'it. Liuhusi Ministériu Obras Públiku, hodi fó osan ba sira, hodi bele selu tusan ne'ebé mak EDTL enfrenta. Liuliu ba kombustivel sira. Entaun, ita kria empreza públiku sira hanesan, instituisaun públiku sira hanesan ne'e, kuandu la fó reseita ba iha Estadu, husu took hanoin ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru atu responde took ba, klarifika took ba ami. Kuandu la iha reseita ba Estadu, hotu-hotu laran metin ba iha fundus ida de'it, ba futuru ne'e bele ka lae? Wainhira kuandu osan ba fundus minerais ninian ne'e, ita la hetan ona. I ikus liu maka hakarak hato'o nafatin ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Agora, osan ne'ebé maka 2025 nian atu aloka ba instituisaun públiku sira, i no mós ba pesoál veteranu sira, ninia porsentajen ne'e aas ba beibeik. Aas ba beibeik. Ida-ne'e prejudika ka lae ba osan fundus minerais ninian? Kada tinan aumenta hanesan ne'e, to'o tempu maka hanesan osan fundu minerais ne'e maka la iha, ita Timor ne'e foti osan husi ne'ebé? Ne'e prejudika ne'e ba hotu-hotu ka lae? Ne'ebé ami presiza klarifikasaun husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ho membru governu tomak, mai ami para bele hodi hatene orsamentu ne'ebé agora atu foti husi Fundu Petrolíferu 2,6 bilhões, ida-ne'e ita bele katak dehan foti liu ona reseita Estadu ninian ita foti liu ona, maibé tuir nesesidade ita bele foti, maibé ami laran triste uitoan maka alokasaun osan ba iha setór produtivu sira-ne'e maka ki'ik liu, ida-ne'e maka halo ami bankada KHUNTO ne'e dúvida uitoan iha ne'e. Se kuandu tau osan boot ba setór produtivu sira maka aas demais, entaun ami louva ba ida-ne'e. Maibé kuandu ba iha setór produtivu sira mak ki'ik, balun 2,2, balun 2,6 de'it por sentu, Entaun ida-ne'e ami dúvida boot atu hadi'a kresimentu ekonomia rai-laran mak ida ne'ebé, presiza Sua Exelénsia klarifika ba ami ne'ebé maka reprezentante povu, i ba públiku tomak para hodi akompaña. Atu hadi'a kresimentu ekonomia maka ida ne'ebé. Ida-ne'e maka ha'u hato'o, tanba ami-nia tempu ne'e 40 minutus de'it, ne'ebé ami deputadu na'in-lima ne'e sei hotu-hotu ko'alia, ne'ebé ha'u entrega fila fali ba meza. Obrigadu. De seguida, o senhor deputado Adolfo Martins. Obrigadu, Señora Prezidente. Respeitu ba Señora Prezidente no kompozisaun da meza. Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, señores membros do governo, colegas caros deputados, ilustres convidados, no povu doben Timor-Leste. Orsamentu Jerál do Estadu 2025, ho montante 2,6 milhão, kompara ho ba kotuk, 1,9 milhões. Mas nia ezekusaun foin maka to'o iha 58,8%. Maibé agora, orsamentu ba tinan 2025, 2,6 milhões. Espera katak governu, depois de orsamentu ida-ne'e aprova, ba oin governu presiza halo esforsu lubuk ida para atu bele hasa'e ezekusaun ba Orsamentu Jerál do Estadu 2024 nian. I ami haree katak orsamentu ba proposta ba OJE 2025 ne'e hanesan oportunidade atu reforsa polítika dezenvolvimentu ne'ebé sustentável no vizaun estratéjia ba Timor-Leste ninia futuru. Ita liu, ita restaura ona ita-nia independénsia tinan 22, ho gastus besik biliaun 17, ne'ebé fundus ne'e mai husi mina-rai. Ita presiza, governu presiza, importante governu presiza analiza ho didi'ak, saida maka ita alkansa ona, no saida maka presiza ita halo ba oin. Iha setór agrikultura, nu'udar motór dezenvolvimentu ba rurál no seguransa alimentár kontinua hetan alokasaun orsamentu ne'ebé menus kompara ho nia importánsia. Iha OJE 2024, governu aloka orsamentu ba agrikultura iha de'it 2,1%, no iha 2025, governu kontinua aloka orsamentu ba agrikultura iha de'it 2,3%. Signifika katak orsamentu ne'ebé iha 2025, governu aloka ba agrikultura, kompara ho OJE 2024, aumenta de'it 0,2%. Ne'e signifika la reflete ba importánsia setór ne'ebé, setór ne'e ba povu nia moris. Tuir relatóriu husi Integrated Food Security 2023 hatudu katak Timor-Leste vulneravel ba mudansa klimátika, no setór agrikultura presiza investe maka'as atu hadi'a nia reziliénsia. Fatores hanesan falta téknika agríkola adekuadu no mentalidade empreendedora impede produsaun no produtiva. Objetivu atu duplika produtu brutu internu não frutíferu husi setór agrikultura seidauk alkansa no kontribui de'it 11% ba produtu internu brutu não petrolíferu. Ne'e hamosu independénsia ba importasaun ai-han, hamosu inseguransa alimentár ba família barak, no kontribui ba taxa pobreza ne'ebé aas. Señór Ministru, dadus ba pobreza, malnutrisaun, anemia hatudu situasaun preokupa tebetebes. 41,8% populasaun sei moris iha liña pobreza. No 47,1 labarik sira sofre malnutrisaun krónika. No 23% feto ho idade produtiva sira sofre anemia. Situasaun hirak ne'e hatudu nesesidade urjente atu governu presiza investe maka'as iha setór agrikultura hodi hadi'a povu ninia moris. Tanba ne'e, atu husu klarifikasaun no solusaun ba kestaun sira hanesan tuirmai ne'e. Primeiru, oinsá governu sei apoia agrikultór sira hodi dezenvolve negósiu iha setór agrikultura hodi hasa'e produsaun no produtividade. Segundu, oinsá mak governu sei diversifika ekonomia no hamenus dependénsia ba importasaun ai-han, liuliu hanesan foos, ne'ebé mak oras ne'e daudaun folin sei aas iha merkadu, i até data governu seidauk bele normaliza. Terseiru, oinsá mak governu sei aumenta investimentu ba setór agrikultura, atu hamenus pobreza no garante seguransa alimentár. Haat, oinsá mak governu sei promove diversifikasaun produtu agríkola hodi hasa'e rendimentu rurál no kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Lima, ikus espesífiku liu ba investimentu ba dezenvolvimentu setór kafé. Bazeia ba polítika dezenvolvimentu setór kafé, atu investe kada tinan 3 milhões de dólar amerikanu. No oitavu governu hahú ona mellora polítika ida-ne'e, tanba sá mak la iha sustentabilidade ba investimentu kafé nian? Señór Primeiru-Ministru, ami hein katak resposta klaru no komprensivu husi governu ba kestaun hirak-ne'e, hodi garante katak orsamentu 2,6 bilhões ne'e sei uza ho efisiénsia no efikásia ba povu Timor-Leste nia moris di'ak. Obrigadu. Em seguida, a senhora deputada Nurima Ribeiro Alkatiri. Obrigada, senhora Presidente. Muito boa tarde, senhora Presidente do Parlamento Nacional, distintos deputados, senhor Primeiro-Ministro e elenco governamental presente, povo de Timor-Leste. Ohin ita hamutuk iha ne'e atu halo análize no diskute proposta Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2025. Momentu ida-ne'e importante no krusiál ba ita-nia rai. Momentu atu define prioridade no kompromisu governu nian ho povu Timor-Leste. Atu analiza orsamentu 2025 nian, ita labele ignora katak hanesan líder, señór Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão maka lidera ita-nia rai ne'e ho tempu kleur liu, no mós prepara no ezekuta Orsamentu Jerál Estadu ba tinan fiskál barak liu, liu tinan 16 husi totál tinan 22 hafoin restaurasaun independénsia. Ita mós labele ignora fallas boboot sira ne'ebé prejudika dezenvolvimentu setór sira ne'ebé importante liu ba dezenvolvimentu no moris di'ak ema nian. Setór sira-ne'e mak servisu saúde, edukasaun no formasaun, igualdade no inkluzaun sosiál, no mós seguransa no protesaun sosiál ne'e rasik. Setór sira-ne'e nu'udar fundasaun ida hodi haree sosiedade ida justa no ekuitativa. Bainhira iha falla ruma iha setór sira-ne'e, sei iha konsekuénsia boot no todan ba ita hotu nia futuru koletivu. Preparasaun no debate orsamentu 2025 nian koinside ho vizita apostólika Santu Padre Francisco nian iha Timor-Leste, iha setembru liubá. Hanesan nasaun ida ne'ebé maioritariamente katólika, momentu importante atu tau iha prátika mensajen sira profétika Sua Santidade Papa nian. Iha mensajen Amu Papa nian ba ukun-na'in sira iha Timor-Leste hateten katak, rikusoin boot liu no buat ne'ebé kmanek liu ne'ebé Timor-Leste iha mak nia ema. No husu atu ukun-na'in sira hadomi povu ida-ne'e, kuidadu didi'ak ho sira, halo buras ba beibeik. Ita bele tradús Amu Papa nia mensajen ne'e ba polítika orsamentál, signifika katak investimentu iha kapitál umanu no protesaun sosiál nu'udar investimentu prinsipál hodi garante sustentabilidade ita-nia rai nian iha futuru. Amu Papa la husu estrada alkatraun kilómetru hira mak ita sei halo, uma andár hira mak ita atu harii. Maibé, Amu Papa husu oinsá mak bele dezenvolve no proteje ema timoroan husi risku de vida oioin ne'ebé sira hasoru loroloron. Bainhira ita ko'alia kona-ba investimentu iha ema no ba ema, signifika katak ita investe iha ema nia saúde. Ema ka povu nia saúde mak fatór krítiku ka fundamentál tebes ba dezenvolvimentu nasaun ida nian. Ita labele dezenvolve rai ida bainhira rai ne'e nia ema moras atan, moras labele trata no kura, falta ai-moruk no iha menus profisionál saúde sira iha sentru saúde sira iha nasaun. Maibé, realidade iha proposta orsamentu ba saúde tinan 2025 nian reprezenta de'it 6,2% husi totál orsamentu Estadu nian. Mezmu ke iha aumentu por volta de 6,3 milhões kompara ho orsamentu tinan 2024 nian, maibé aumentu ida-ne'e maioritariamente hodi selu de'it deve sira ne'ebé halo ho ospitál sira iha rai-li'ur. Faktu ida-ne'e kontraria tebes ho prioridade ne'ebé define iha planu estratéjiku no programa nonu governu nian rasik. Orsamentu tinan 2025 repete nafatin modelu no orsamentasaun tinan barak nia laran. Orsamentu tinan 2025 nian la iha medidas sira ne'ebé bele rezolve kestaun estruturante ne'ebé sistema saúde hasoru hela to'o agora, no la lori solusaun sustentável ba prazu badak no naruk. Iha tinan ida ikus ne'e, ita asiste governu ho masiva hapara kontratu profisionál saúde 2000 resin, ne'ebé iha esperiénsia ona ho servisu saúde, no iha konsekuénsia falta no menus pesoál saúde kualifikadu atu halo atendimentu ba povu iha sentru saúde públika iha rai-laran. Ida-ne'e lori kolapsu ba servisu saúde bázika iha territóriu laran tomak, iha rai ida ne'ebé ema maioria depende de'it ba sistema saúde públiku. Falta ai-moruk iha fasilidade saúde eziste nafatin. Mezmu orsamentu tinan 2024 nian ba sosa ai-moruk hamutuk 12,4 milhões, ne'ebé barak liu kompara ho tinan sira uluk liubá. Maibé, ospitál no fasilidade saúde sira kontinua halerik ba falta ai-moruk. Situasaun ida-ne'e halo todan liután sistema saúde no nia konsekuénsia mak taxa mortalidade aas ba beibeik iha Ospitál Nasionál to'o sentru saúde sira. Situasaun ida-ne'e hatudu governu la'ós de'it falla iha jestaun, maibé falla mós iha étika no morál. Bainhira husik de'it ema mate iha ospitál no kontinua nega realidade todan ida-ne'e, etikamente no moralmente, governu ida-ne'e halakon devér Estadu nian atu proteje no kuida povu ita-nian. Problema la'ós de'it iha alokasaun orsamentu, maibé problema boot liu maka atitude governu nian relasiona ho krize ne'ebé sistema saúde hasoru. Em vez de rekoñese katak sistema saúde iha situasaun ida grave, maibé governu ho konsistente ignora ka husik de'it situasaun ne'e akontese, piór liután, tentativa husi forsa polítika ne'ebé kaer ukun hodi proteje responsavel sira ne'ebé loloos tenke responsabiliza ba fallas ne'ebé akontese nafatin. Até pelo contrário, aproveita ho situasaun kolapsu hodi fasilita rekruta militante partidu ne'ebé la ho kualifikasaun atu hetan servisu. Fahe projetu liuhusi adjudikasaun direta ba kompañia ne'ebé la iha esperiénsia no kapasidade atu fornese ai-moruk. Troka jestór sira ho esperiénsia no kualifikasaun ho ema inesperiente. Situasaun sira-ne'e hotu kontribui ba aumenta númeru mortalidade iha ospitál sira, aumenta frustrasaun jeneralizada iha komunidade nia leet kona-ba servisu saúde públika, no hamihis ka halakon konfiansa públika nian ba sistema saúde iha Timor-Leste. Señór Primeiru-Ministru, bele esplika took, oinsá bele rezolve krize jestaun ne'ebé setór saúde hasoru ho orsamentu tinan 2025 nian ho ema mak hanesan? Oinsá mak bele fó fali konfiansa ba públiku no bele garante katak responsavel sira bele responsabiliza ba sira-nia hahalok ne'ebé kauza vítima mortál durante períodu ne'e? Timoroan sira presiza no merese sistema saúde la'ós de'it atu funsiona, maibé funsiona ho kualidade atu bele haburas no hanaruk sira-nia moris, no garante katak servisu saúde ho kualidade ba ema hotu, la ho diskriminasaun ruma. Edukasaun no formasaun. Señór Primeiru-Ministru, bainhira ita dehan investe iha ema, importante tebes atu hanoin kona-ba ema nia edukasaun no formasaun ho kualidade. Polítika no orsamentu ida ne'ebé pró-povu mak investe iha jerasaun foun sira-nia edukasaun no formasaun, nune'e bele iha matenek no badain atu halo servisu no bele hadau nia moris rasik. Hanesan Señór Primeiru-Ministru rasik hatete iha diskursu ohin dadeer, katak sei kuda fini ba futuru liuhusi investimentu ne'ebé boot iha edukasaun. Maibé saida mak ita haree iha proposta orsamentu 2025 nian, sai kontraditóriu boot husi Amu Papa nia hanoin no diskursu Señór Primeiru-Ministru nian. Alokasaun orsamentu ba edukasaun no formasaun reprezenta de'it 9,2% husi totál OJE 2025 nian, tun husi 10,1% kompara hosi orsamentu tinan 2024 nian. Ministériu Edukasaun de'it hetan redusaun besik 3 milhões. Iha situasaun ida-ne'e, ita bele haree ho klaru katak investimentu ba Ministériu Edukasaun tun, no hatudu momoos falta vontade no interese governu nian atu hadi'a kualidade edukasaun liuhusi eskola públika ba povu nia oan sira. Intensaun ida-ne'e hatudu momoos bainhira nonu governu hahú nia mandatu, ho masal hapara profesór kontratadu sira liu 1400, hodi prejudika prosesu ensinu-aprendizajen, hahú husi pré-eskolár, ensinu báziku to'o sekundáriu. Estudante barak mak lakon oportunidade atu aprende matéria no manán koñesimentu barak iha tinan ida nia laran. Iha sorin seluk, Ministériu Edukasaun hatama ema kontratadu no kazuais ba administrasaun iha sentrál no munisípiu sira, liu ona ema 600, ne'ebé númeru aas tebes se ita kompara karik ho oitavu governu, kontratadu sira ne'ebé iha de'it ema 124. Señór Primeiru-Ministru, ida-ne'e mak reforma ne'ebé ita promove? Duni sai mestre ho esperiénsia hanorin liu tinan 10 ona, hodi hatama militante partidu nian iha administrasaun no gabinete sira atus ba atus, ida-ne'e mak sei lori kualidade ba edukasaun? Ami haree governu intensionalmente atu rahun kualidade edukasaun eskola públika, ne'ebé maioritariamente ema depende ba. Hodi kria klase elite oan ida kontinua hetan edukasaun di'ak, ho nune'e bele domina nafatin iha Timor-Leste. Ho ida-ne'e, karik iha intensaun mós atu mantein maioria populasaun iha obskurantizmu, no vulneravel liu atu monu ba manipulasaun no lia bosok. Señór Primeiru-Ministru, setór krusiál ida mak igualdade no inkluzaun sosiál. Kompromisu ho igualdade de jéneru no inkluzaun sosiál nu'udar obrigasaun kualkér governu ida nian ne'ebé hakarak hatudu nia an pró-povu. Mezmu nune'e, iha Timor-Leste, ita sei iha nivel alarmante tebes relasiona ho violénsia bazeia ba jéneru no diskriminasaun. Sekretaria de Estadu ba Igualdade no Inkluzaun mak nu'udar entidade ne'ebé responsabiliza ba polítika no programa, hodi asegura katak entidade hotu-hotu iha abordajen integradu ba jéneru. Maibé, alokasaun orsamentu ba tinan 2025 sofre redusaun dala ida tan, ne'ebé tinan kotuk mós hetan redusaun, no kontinua redús nafatin. Ida-ne'e hatudu momoos ibun ko'alia igualdade no inkluzaun, no hakerek iha teoria, maibé iha prátika hatudu kontráriu. Inan-feton sira barak sei kontinua sai vítima ba violénsia doméstika no seksuál, inklui asédiu seksuál no abuzu podér ne'ebé maka'as iha fatin hotu-hotu, inklui fatin servisu sira, no sentimentu impunidade husi sira ne'ebé pratika violénsia no abuzu sira-ne'e, ne'ebé kontinua la iha kastigu, espesialmente bainhira sira okupa pozisaun sira ho podér. Iha parte seluk, ema ho defisiénsia kontinua hasoru barreira boot atu hetan servisu báziku Estadu nian no oportunidade sira ba empregu nian. Membrus komunidade LGBTIQ+ kontinua sai vítima ba diskriminasaun no violénsia iha sosiedade no família nia leet. Labarik menór de idade kontinua mosu iha dalan sira hodi fa'an sasán no sai vítimas ba esplorasaun, abuzu no violénsia. Ida-ne'e nu'udar sintomas sosiedade ida ne'ebé seidauk konsege harahun estrutura patriarkál no diskriminatória ne'ebé pratika ka sustenta sosiedade ne'e rasik, ho ezemplu husi leten. Governu iha devér la'ós de'it númeru no promesa sira, maibé tempu ba hatudu asaun konkreta no bele sukat nia rezultadu. Oinsá mak rekursu sira destinadu ba igualdade no inkluzaun sei uza hodi harii ambiente ida seguru no justu ba ema hotu? Ho rekursu no orsamentu sira ne'ebé agora aprezenta sufisiente atu garante igualdade no inkluzaun? Iha duni vontade atu buka dalan hodi harii sosiedade ida justa, ka husik maioria populasaun hela nafatin ba kotuk, moris ho mizéria, dezigualdade no diskriminasaun? Oinsá mekanizmu monitorizasaun no avaliasaun hodi garante katak rekursu sira ne'ebé aloka ona sei uza ho forma efikás? Protesaun no seguransa sosiál. Estadu nia devér prinsipál mak prodús rikusoin no redistribui ba sidadaun sira. Parte husi prinsípiu ida-ne'e, Estadu iha obrigasaun atu proteje katak grupu vulneravel no nesesitadu sira hetan protesaun husi Estadu. Señór Primeiru-Ministru, populasaun ho rendimentu médiu mai kraik barak, ohin loron lakon podér de kompra, tanba sasán folin sa'e maka'as tebes. Sá medida polítika mak Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 nian prevee hodi proteje sira atu labele monu liután ba kiak? Seguransa sosiál nu'udar pilár ida fundamentál tebes, bainhira jere ho di'ak, bele oferese rede protesaun sosiál ida vitál tebes ba populasaun vulneravel sira. Proposta orsamentu 2025 rejista 482 milhões iha seguransa sosiál. Osan ne'e ita haree boot tebes, maibé bainhira la jere ho di'ak, osan ne'e sei toba de'it. Se la iha sistema no jestaun ida klaru no efikás, Fundu Seguransa Sosiál rasik sei lakon kapasidade atu hasoru dezafiu sira iha futuru. Relasiona ho ida-ne'e, pergunta ba atu governu bele responde maka: oinsá bele garante katak Fundu Seguransa Sosiál ne'e sei iha sustentabilidade no ekonomikamente sei rentável hodi hasoru dezafiu sira iha futuru? Oinsá mak bele garante katak seguransa sosiál realmente bele fó benefísiu ba sira ne'ebé presiza tebes? Señora Prezidente Parlamentu Nasionál, Señór Primeiru-Ministru, ita haree didi'ak problema sira kona-ba saúde, edukasaun, la'ós de'it kestaun osan, maibé kapasidade jestaun no vontade atu serví mak falta boot. Ezemplu, iha saúde, osan ba sosa ai-moruk boot tebes iha tinan 2024, liu millaun 12. Maibé ai-moruk kontinua falta iha fasilidade saúde. Ita iha médiku, enfermeiru no parteira sira formadu no kualifikadu barak tebes iha rai-laran. Maibé postu saúde, sentru saúde to'o ospitál sira kontinua rejista falta pesoál saúde nian, no la iha sistema ida di'ak hodi absorve rekursus umanus ne'ebé ita iha. Iha setór edukasaun, ita iha osan no fasilidade, maibé kualidade eskola públika sira la kondok husi eskola privadu no internasionál sira. Tanba falta investimentu públiku no jestaun sistema edukasaun atu hasa'e kualidade. Faktu sira-ne'e hatudu momoos vontade polítika ne'ebé la pró-povu, maibé anti-povu. Bainhira ita haree desizaun polítika hodi hapara kontratadu ho masal iha área saúde no edukasaun, la ho planu substituisaun ida, husik de'it atu fasilidade saúde no eskola sira falta rekursu atu atende no hanorin ema. Desizaun ida-ne'e bele mós ho propozitadu hodi haterus povu no ikus mai bele mosu nu'udar salvadór liu husi asaun karidade superfisiál. Atu remata, ha'u hakarak realsa, hanesan Señór Primeiru-Ministru hateten, orsamentu 2025 nian tenke sai reflesaun ba aspirasaun povu nian no materializasaun mensajen Amu Papa nian. Orsamentu ida-ne'e tenke sai instrumentu atu hadi'a vida ema nian, no garante saúde ida asesivel, no salva duni ema nia vida, edukasaun no formasaun ida ho kualidade ba ita-nia oan no joven sira. Maibé, esperansa ida-ne'e sai mihis tan de'it bainhira ita halo análize objetiva ba estrutura orsamentu ne'ebé Señór Primeiru-Ministru aprezenta, osan tau iha fatin ida, prioridade iha fatin seluk. Temi katak prioridade iha setór dezenvolvimentu sosiál, maibé osan tau barak liu iha administrasaun. Diskursu dehan osan ba povu, maibé realidade osan ba selu mákina Estadu mak boot liu. No orsamentu hatudu alokasaun orsamentál anti-povu. Señór Primeiru-Ministru, povu vota ba governu ida ne'ebé halo promesa atu governa di'ak liu. Tanba ne'e, aprezentasaun orsamentu labele de'it nakonu ho promesa, maibé presiza hatudu rezultadu konkretu hodi hadi'a povu nia saúde, edukasaun ho kualidade, igualdade ba asesu rekursu no protesaun sosiál. Presiza hatudu iha prátika mós vontade no asaun atu implementa kompromisu ba transparénsia, jestaun no administrasaun di'ak. La'ós iha diskursu aprezenta ho furak, iha prátika proibe asesu informasaun ba servisu públiku. Hanesan iha setór saúde, adjudika projetu esensiál sira hanesan sosa ai-moruk ba kompañia inesperiente no inkapasitadu. No entrevista ba rekrutamentu hahú ho pergunta relasiona ho filiasaun partidária. Futuru Timor-Leste nian depende ba kompromisu jenuínu ho prinsípiu sira ne'ebé uluk lori ita ba luta ukun rasik an. Timor-Leste presiza vontade reál husi ukun-na'in sira, no só ho nune'e mak Timor-Leste bele buras, ka sai prósperu liu, no sai duni Timor-Leste ba ita hotu, no la'ós ba ema balu de'it. Obrigada. De seguida, o senhor deputado António Verdial de Sousa. Muito obrigado, senhora Presidente. Boa tarde, senhor Presidente e componente mesa. Boa tarde, Excelência Primeiro-Ministro e todo o elenco governamental, nono governo constitucional. Povu doben Timor-Leste ne'ebé agora daudaun sintoniza hela tan ha'u lian husi uma demokrasia ida-ne'e mak ami hadomi. Média nasionál no internasionál ne'ebé mak halo hela kobertura no transmisaun direta ba iha debate OJE ida-ne'e mak ami hadomi. Antes atu ha'u ko'alia, uluk nanai hato'o ami-nia agradesimentu ba Maromak, tanba haraik mai ita hotu saúde di'ak, no oportuna biban mai ita hodi bele tuur hamutuk iha uma demokrasia ida-ne'e, ho nia objetividade klaru katak ita atu diskute no vota ba jeneralidade ba proposta lei númeru 12 barra sesta romana segunda kona-ba Orsamentu Jerál do Estadu tinan 2025. La haluha ami-nia respeitu mós ba eroínas, eróis no mártires libertasaun, ne'ebé maka fakar raan no ruin naklekar hodi oportuna biban ba ita ne'ebé sei hala'o peregrinasaun iha mundu ida-ne'e, hamutuk bele harii nasaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Exelénsia Señora Prezidente, no maluk distintus deputadus e deputadas Parlamentu Nasionál, nune'e mós ba Exelénsia Primeiru-Ministru no elenku governamentál tomak, iha nonu governu konstitusionál maka ami bankada KHUNTO respeita. Hanesan bankada opozisaun, haree tetu orsamentu tinan 2025. Halo komparasaun ho Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024, boot liu. Iha audiénsia ho komisaun espesializada ida-idak, ami nota katak ministériu ida-idak ninia ezekusaun orsamentu to'o ohin loron ladún másimu, iha ne'e hamosu ami-nia dúvida. Será que la iha kapasidade atu ezekuta orsamentu tinan 2024, ne'ebé ho nia montante totál biliaun ida milhões 830, ministériu ka entidade governamentál foin ezekuta la to'o persentajen 100, maibé iha proposta orsamentu tinan 2025 nian ne'ebé maka delibera iha Konsellu Ministrus hodi haruka mai iha Parlamentu Nasionál, no Prezidente Parlamentu Nasionál hatún ba komisões espesializadas permanente sira, ami nota no haree ninia valór ho nia tetu ne'ebé boot tebes, hamutuk bilhões rua, milhões 617, 170.234 dólares amerikanu. Iha ne'e, ita bele nota katak kapasidade ezekusaun orsamentu tinan 2024, mezmu ke menus, maibé iha tinan 2025 governu husu boot liu fali. Iha ne'e, ami observa katak ita viola tiha ona lei enkuadramentu orsamentál, tanba estruturalmente governu foti osan liu tiha lei nia hakarak, no viola tiha prinsípiu transparente iha Konta Jerál do Estadu. Iha ne'e presiza ita hatene katak tinan ba tinan governu sempre halo levantamentu husi fundu mina-rai nafatin ho ninia persentajen ne'ebé boot liu, hodi hatán ba despeza tomak nian, despeza tomak iha administrasaun públika indireta no direta. Maibé ladauk iha estratéjia seluk ka polítika hodi investe iha setór agrikultura, turizmu no ekonomia. Presiza ita komprende katak iha ita mós iha únika apoiu ida de'it maka taxa sira ne'ebé ita hetan hodi bele ajuda sustenta ita-nia despeza, no ita tenke konsiente katak Estadu ladauk iha fonte seluk. Bankada Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timoroan, ho nia sigla KHUNTO, ami haree iha konteúdu orsamentál banati ba iha proposta de lei númeru 12 barra sesta Romawi segunda husi Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, la tau prioridade ba setór produtivu sira hanesan ekonomia, agrikultura, turizmu, ho persentajen ne'ebé menus liu. Oinsá maka ita atu dezenvolve no dezenvolve an? Tuir ami-nia observasaun, nota katak setór turizmu sai hanesan autoridade ona, no iha mesak nia orsamentu rasik hanaran ona Autoridade Turizmu Timor-Leste, EP. Maibé la hatama reseita ba kofre Estadu. Pergunta mak ne'e, kada tinan empreza públika sira-ne'e hatama reseita ba Estadu hodi bele rekupera ita-nia fundu úniku mina-rai? Ami mós haree iha polítiku governu konstitusionál da-sia nian, haree husi konteúdu livraria sira hotu ne'ebé órgaun ezekutivu haruka mai Parlamentu Nasionál atu dehan katak povu iha nasaun ida-ne'e sai alvu de'it iha kampaña, maibé bainhira ita ukun la kumpre promesa. Ezemplu, foos de'it folin nafatin, aas ba beibeik, povu ta'uk atu bá ospitál tanba ai-moruk la iha no rekursus umanus ne'ebé atende povu iha ospitál ladún maduru. Ida mós mak ita haree mós kona-ba eviksaun ida ne'ebé mak governu halo, ita haree katak maluk balun ne'ebé hetan eviksaun, sira balun sei hela lurón ninin, no maluk balun sei iha ema nia uma-hun. To'o agora, la iha realokasaun ka kompensasaun husi ministériu relevante, hanesan estatál ho SEATOU. La iha ema ida maka la hakarak Dili ne'e sai sidade ne'ebé organizadu, planeadu no ordenadu, maibé ho kualidade nu'udar deputadu, hatán ha'u hakarak ko'alia loloos ba maluk ukun-na'in sira, liuliu iha nia órgaun ezekutivu sira, labele halo povu kbiit-laek sira sai vítima husi dezenvolvimentu, espesialmente ba sira-nia hela-fatin. Ho kualidade hanesan deputadu mós ne'ebé reprezenta povu iha uma demokrasia ida-ne'e, espresa ami-nia sentimentu tristeza tanba planu sira ne'ebé maka di'ak no atu bele povu ki'ik nia oan sira hetan asesu netik ba hanesan bolsu hakbiit ho parsiál mós, ita ko'a tiha, ita elimina. Oinsá loos mak povu kbiit-laek nia oan bele sente netik benefísiu husi Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu ka FDCH. Governu troka governu, sobu hotu programa sira ne'ebé maka benefisia direta ba povu, maka hanesan uma UKL, subsídiu 200 dólares amerikanus kada taka tinan, no subsídiu ba bebé ho inan isin-rua sira. Hanesan bankada opozisaun, triste wainhira governu ko'alia kona-ba asuntu sosiál, maibé la hatudu iha realidade. Ami lee iha livru Panorama, proposta orsamentu tinan 2025 klasifika subprograma lubuk ida, maibé hanesan mós iha Orsamentu Jerál Estadu liubá, realidade, ministérius ka entidades governamentál ida-idak la ezekuta. Hanesan bankada opozisaun mós triste, tanba ho nonu governu konstitusionál nia polítika liuhusi Ministériu Negósiu Estranjeiru, ho ekipa Gabinete Fronteira Marítima nia esforsu, halo povu Naktuka sai rasik vítima ba sira-nia rain ne'ebé rai ne'e sira uza hodi halo natar ne'ebé maka iha no realidade katak atu entrega ba iha Indonézia. Maibé, maske ita-nia Exelénsia Primeiru-Ministru rasik tun ba halo diálogu ho komunidade afetadu, maibé sira mantein Naktuka pertense ba povu Oekusi, maibé iha audiénsia públika iha Komisaun B, la iha esplikasaun detallu husi Exelénsia Ministru ne'e Estranjeiru no Kooperasaun hamutuk ho ekipa Gabinete Fronteira Terrestre. Bankada KHUNTO mós kestiona proposta orsamentu tinan 2025 ne'e karik pasa, maka orsamentu refere ho valór ne'ebé boot 2,6 bilhões ne'e mós sei la iha rendimentu sustentável estimativa. Orsamentu la iha tanba públiku hatene katak orsamentu ne'e sei benefisia de'it ba grupu ka kór partidu no broker sira. Haree husi rejime jurídiku Lei númeru 17 tinan 2023, de dia 29 de agosto, primeira alterasaun ba Lei númeru 15 2022, de 21 de dezembro, Orsamentu Jerál do Estadu ba tinan 2023, no mós Lei númeru 2/2022, de 10 de fevereiro, enquadramento do Orçamento Geral do Estado e da Gestão Financeira Pública. I segunda alterasaun ba Lei númeru 8/2008, de 30 de junho, Lei Tributária. Ho kualidade hanesan deputadu, ha'u atu hateten katak Parlamentu Nasionál maka iha lejitimidade atu sobu proposta ka muda item ida ba item seluk orsamentu, tanba ita tenke entende karik tetu governu aprezenta ne'e boot liu la refleta ho kapasidade ezekusaun ministériu ida-idak. Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, Iha ami-nia deklarasaun polítika ne'e, ami nakloke ba ita hotu katak xave ba dezenvolvimentu nasaun ida nian maka investe iha agrikultura, ekonomia, turizmu no setór sosiál, maka hanesan saúde, edukasaun, saneamentu báziku, hanesan bee moos, estrada. Kuandu ita ko'alia kona-ba megaprojetu dada mina mai Timor-Leste ne'e, ita hotu tenke komprende katak asuntu ida-ne'e interese nasionál. La loos partidu ida nia interese. Ami haree ona iha livru sira ne'ebé maka distribui ne'e, setór tolu ne'e nia orsamentu tau hamutuk de'it mós la to'o 25 persentajen. Ami haree iha dezenvolvimentu setór agrikultura, ortikultura, agrofloresta no peskas, ladauk iha modernizasaun, ita sei hela nafatin ho sistema ne'ebé tradisionál, maski to'os-na'in, natar-na'in badinas, maibé laiha ekipamentu modernu atu bele ajuda sira hodi halo servisu. Se governu halo estudu viabilidade, di'ak kaer mós ba metas sensus agrikultura ne'ebé maka implementa iha oitavu governu konstitusionál nian, hodi hala'o no moderniza ita-nia agrikultura tuir fontes sensus agrikultura, hodi orsamenta orsamentu ida ne'ebé adekuadu. Husu mós ba governu atu tau matan mós ba kooperativa CPD RDTL, ne'ebé kuaze maioria iha hotu grupu ativu ba agrikultura no ortikultura. Exelénsia sira hotu, Señora Prezidente Parlamentu Nasionál, setór ekonomia hanesan setór dahuluk ne'ebé maka ita hotu iha nasaun ne'e presiza. Hakarak ekonomia rai-laran la'o di'ak, governu tenke investe fundu ba iha ita-nia Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste atu bele fó kréditu investimentu ba empreza ki'ik sira no empreza nasionál sira ho porsentu ne'ebé adekuadu atu bele sira hala'o servisu. Ami mós kestiona maka'as servisu Autoridade Turizmu Timor-Leste to'o agora de'it laiha estudu viabilidade ba setór turizmu iha territóriu nasionál tomak, maske instituisaun AATL ne'e mós empreza públika tiha ona. Até agora de'it mós seidauk iha planu atu hadi'a turizmu rai-laran. Ami haree katak setór turizmu ne'e sai xave atu ema hotu koñese katak Timor-Leste maka ida ne'ebé, maibé ita la interese atu dezenvolve. Kompara ho setór sira seluk, orsamentu aloka ba setór turizmu ki'ik tebes. Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, hanesan bankada opozisaun ne'ebé konstrutivu iha uma demokrasia ida-ne'e solisita ba nonu governu konstitusionál ne'ebé governa hela bele investe no hadi'a setór xave hanesan edukasaun, tanba ita haree iha parte edukasaun agora iha problema boot, maka hanesan profesores kontratadus kontinua demo no ezije sira-nia direitu hanesan profesór. Atu fó-hatene mós katak governu liuhusi edukasaun rasik nia polítika la obedese ona ba desizaun povu nian liuhusi uma demokrasia ida-ne'e ne'ebé aprova rezolusaun ida ho votu unanimidade, ho objetivu obriga governu, espesialmente Ministériu Edukasaun, hodi bele valoriza nafatin profesores kontratadus sira. Ami mós kontinua husu governu bele tau osan atu bele kontinua kontrata profesores sira ne'ebé maka funsiona hela títulu kontratadu. Infraestruturas iha área edukasaun mós menus, inklui biblioteka. Ami konsidera iha orsamentu 2025 nian ne'ebé ho volume boot bele mós rezolve área edukasaun. Maibé ne'e kompeténsia eskluziva governu nian. Ami mós akompaña no haree área setór saúde iha territóriu nasionál, hahú kedas urbanas, remotas, tama to'o estremamente remotas, iha dezafius, problemas ne'ebé presiza tebes ukun-na'in sira-nia fuan domin hodi rezolve, interligadu ho ai-moruk, ekipamentus, rekursus umanus, kondisoens, transportes. Ami-nia observasaun iha terrenu hatudu mai ita katak presiza ita-nia profisionalidade hodi trata área ida-ne'e. Maibé, kuandu ami hakilar iha Parlamentu ida-ne'e kona-ba área ida-ne'e, resposta mai ami maka ita dun ba malu. Maibé, tuir ami komprende katak governasaun ne'e tenke nafatin iha sustentabilidade nia laran. Ne'ebé, na kualidade hanesan deputadu, ita lalika dun malu ona, tanba povu sai baruk fali rona ita-nia lian, ko'alia loos de'it, ita labele halimar ho povu nia destinu. Ikusliu, Bankada KHUNTO husu ho fuan ba governu. Trata ita-nia komunidade ho umanidade, labele trata sira la ho umanidade. Bankada KHUNTO konsiente katak órgaun soberania daruak ida-ne'e maka reprezenta povu, ho nune'e maka husu atu ita na'in 65 ne'ebé naran deputadu ne'e iha uma demokrasia ne'e hatuur an loloos hanesan reprezentante povu no sai duni defensór do povo. Ikusliu, liafuan murak la iha, objetividade ita hotu nian, maka ami husu atu ita tane ita rai, tane ita ema no tane ita lisan. La iha liafuan seluk. Obrigadu barak, Prezidente. De seguida, senhora deputada Maria Angelina Sarmento. Muito obrigada, senhora Presidente. Boa tarde ba kompozisaun da meza. Boa tarde mós ba Exelénsia Señór Primeiru-Ministru i elenku do nono Governo Constitucional, ba distintas e distintus deputadus hotu, no mós ba povu doben Timor-Leste. Uluk nanain, ha'u hakarak hato'o parabéns ba relatóriu i paresér husi Komisaun C, ne'ebé krítiku tebes, no alerta kestaun importante sira ligadu ho despezas ba OJE 2025 ne'ebé governu halo levantamentu boot, mas la'ós atu finansia investimentu iha kapitál ba dezenvolvimentu infraestruturas, maibé kontinua finansia despezas rekorrentes. I Orsamentu Jerál do Estadu bazeia ba klasifikasaun funsionál, despezas ba servisus jerais administrasaun públika hetan 37,1%. Asuntus ekonómikus reprezenta de'it 26,5%, no protesaun sosiál 17,9% de'it. Hatudu katak governu ne'e la prudente atu utiliza osan husi fundu petrolíferu ba jerasaun vindouras. OJE 2025 ne'ebé aprezenta mai Parlamentu Nasionál ho totál 2,617 milhões, primeira vez iha istória Timor-Leste nian ne'ebé dada osan husi fundu petrolíferu boot tebes. Ho ida-ne'e relembra fali ami sobre pozisaun bankada CNRT nian, hodi xumba OJE 2020, ho razaun katak osan ne'ebé tau iha momentu ne'ebá ho totál 1,9 milhões de dólares, tempu ne'ebá boot tebes. Tau em causa ba osan iha fundu petrolíferu no kontribui ba precipíciu fiskál. Momentu ne'ebá, osan iha fundu petrolíferu sei natoon. Hafoin tinan haat, osan husi fundu petrolíferu menus ba beibeik, maibé iha 2025 ita-nia vontade atu habadak vida útil husi fundu petrolíferu boot liután. Señór Primeiru-Ministru, ita-boot nia governu propoin aumentu orsamentu 12%. Ita hatene katak ita sei hasoru défise fiskál maka'as. Tuir projesaun, défise fiskál sei aumenta 42% iha 2023, ba alarmante sa'e ba 67,2% iha 2029. Bazeia ba previzaun mós, ita-nia fundu sei esgota iha 2035. Ami hakarak husu razaun sira atu haboot gastu sira, enkuantu ita-nia pozisaun fiskál prekáriu. Timor-Leste nia ekonomia sei sai oinsá se negosiasaun ba Greater Sunrise la sai tuir buat ne'ebé ita espekta? Tuir Ministru Petróleu i Rekursus Minerais nian, mina nia iis agora to'o ona. Ne'ebé bainhira loos mak kadoras mai Timor-Leste? Kona-ba projesaun kresimentu ekonómiku 2025, projeta ba 4,1%, to'o 2029 sa'e ba 5,4%. Maibé realidade prova katak kresimentu ekonómiku médiu husi 2019 to'o 2023 maka 2,4% de'it. Kresimentu ne'e depende maka'as husi despezas husi OJE nu'udar estímulu ba kresimentu ekonómiku no konsumu privadu. Maibé espansaun iha setór privadu limitadu. Nune'e, saida mak sai fatór atu dudu kresimentu ekonómiku ida ambisiozu, haree ba dezempeñu istóriku ne'ebé iha? Kresimentu ne'ebé lidera husi governu atuál la fó rezultadu sustentável sira iha pasadu. Tanba saida mak kontinua tuir dalan ida-ne'e, em vez de muda ba aproximasaun foun? Polítika front-loading nia objetivu atu halo investimentu iha setór kapitál no infraestrutura estratéjiku sira. Maibé, setór produtivu sira kontinua hetan orsamentu ne'ebé la inspira atu hamenus dependénsia ba Fundu Petrolíferu iha futuru. Por ezemplu, setór diversifikasaun ekonómika, hanesan agrikultura, peska, turizmu, komérsiu no indústria, hetan de'it osan totál 45 milhões 466,94. Setór petrolíferu prioridade mós. Nonu governu nia polítika sobre dezenvolvimentu Greater Sunrise, maibé tau de'it osan ho montante 12 milhões. Hamosu tan ami-nia dúvida ba seriedade governu nian. Iha relatóriu paresér Komisaun C nian, subliña katak projetu esplorasaun rekursu petrolíferu no minerais, no inisiativa kona-ba planeamentu no investimentu estratéjiku mós hatudu ezekusaun ne'ebé ki'ik. Relatóriu ida husi Esil Allen Consulting, ne'ebé submete ba Timor Gap EP iha 2016 kona-ba Tasi Mane Project, Potential Implications for the Economy of Timor-Leste, haktuir katak valór totál husi venda produtu projetu Tasi Mane nian mak 81,8 bilhão. Ho kuaze 85% sei deriva husi projetu LNG iha Beasu. Nune'e mós, ho taxa interna retornu, ho pós-impostu atinje 10,7% ka 434 milhões. Aleinde dezenvolvimentu atuál ne'ebé la reflete konteúdu husi relatóriu husi Exil Allen Consulting, no espesialmente muda proposta planta LNG husi Beasu mai iha Natarbora, PLP observa katak preparasaun kondisaun ba dezenvolvimentu Greater Sunrise nian la la'o tuir projesaun ne'ebé define ona. Nune'e ha'u hakarak husu pergunta sira tuirmai ba governu. Bainhira loos mak kadoras husi Greater Sunrise nian mai iha Timor-Leste? Pergunta ida-ne'e pertinente atu Exelénsia Primeiru-Ministru responde tanba asuntu lori kadoras mai Timor-Leste ne'e toka beibeik ona iha diskursu polítiku iha Timor-Leste, besik tinan 20 ona. Planu B saida mak governu prepara se kadoras la mai Timor-Leste? Bainhira mak halo estudu independente ida foun kona-ba dezenvolvimentu projetu Tasi Mane nian, ho ninia breakdown iha kustu no projesaun retornu, inklui diskusaun kona-ba opsaun sira-ne'e ho Komisaun Permanente oioin iha Parlamentu Nasionál? Bainhira mak halo auditoria interna ba projetu Tasi Mane, espesialmente ba kazu East Lock Projects Limited, kona-ba kazu litíjiu iha Tribunál Arbitrál Hong Kong relasiona ho alegada violasaun ba konstrusaun baze fornesimentu Suai, ka Suai Supply Base, ho responsabilidade másima 5 bilhões 305.338,8, hanesan haktuir iha relatóriu ba OGE 2025. Medida saida mak governu foti kona-ba produsaun hare iha rai-laran, depois haree tensaun jeopolítika sira-ne'e, no espesialmente país esportadór foos aplika kuota importasaun, depois haree relatóriu husi IPC 2024 ne'ebé hatete katak 27% husi populasaun Timor-Leste sei sofre ba hamlaha ka la iha seguransa alimentár, ho detalle 22 mil populasaun iha emerjénsia ba ai-han, no 342 mil iha krize ba ai-han. Osan husi Fundu Petrolíferu tinan 10 tan sei mamuk. Osan ne'ebé povu simu hanesan subsídiu 200 dólar, Bolsa da Mãe Jerasaun Foun atu hamenus desnutrisaun, bolsa de estudu ba ema kbiit-laek halakon, osan ba sesta bázika hodi haburas povu agrikultór atu kuda no fa'an, nonu governu halakon hotu. Nune'e OGE 2025 atu sustenta de'it setór privadu sira ne'ebé tinan 10 ba kotuk uzufrui ona regalias barak husi orsamentu Estadu nian, mas sira la halo investimentu ruma ne'ebé bele absorve kampu de traballu barak, loke dalan ba timoroan barak halai ba buka moris iha rai-liur. Señór Primeiru-Ministru, Ita-Boot nia diskursu temi katak 2024 sei sai nu'udar tinan atu korrije tiha frajilidades no irregularidades. Povu presiza hatene frajilidades ida ne'ebé mak Ita-Boot sira deskobre ona no pretende atu korrije. Inklui Primeiru-Ministru nia deklarasaun atu halo auditoria ba oitavu governu. Auditoria ne'e la'o to'o ne'ebé ona? Rezultadu auditoria ne'e atu lori ba Ministériu Públiku no tribunál ka atu uza de'it ba konsumu polítiku? Tau kulpa beibeik ba oitavu governu nia sala, hanesan hahán ida karik, sente ona. Obrigada barak. De seguida, o senhor deputado Helder Freitas. Di'ak, obrigadu ba tempu. Boa tarde ba Sua Exelénsia Prezidente Parlamentu Nasionál no kompozisaun da meza. Boa tarde ba kolegas distintus deputadu, deputada. Boa tarde mós ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru no membru nonu governu sira hotu, média no rona-na'in sira hotu. Iha loraik ida-ne'e, ha'u iha pontus balun atu koloka iha ne'e, liuliu ba antigu kombatente veteranu. Ohin, Señór Primeiru-Ministru nia diskursu osan ba koloka ba OJE antigu kombatente veteranu ne'e boot tebetebes. Tanba ne'e, osan transferénsia públika nian iha aumenta ba veteranu, rejistu iha 2009, implika ba aumenta OJE tanba saida? Ita la iha polítika di'ak ida no programa ba veteranu sira ho klaru. Iha oitavu governu uluk lidera husi Xefe Estadu Maiór Taur Matan Ruak, tau fundus osan biliaun 1 ba veteranus hotu, bele asesu ba fundus ne'e no sei la halo diskriminasaun ba ema ida. Tanbasá nonu governu la kontinua, Señór Primeiru-Ministru? Entaun, kontinua halo diskriminasaun boot ba veteranu sira. Ezemplu ida, 2023 ou 2025, antigu kombatente veteranu ne'ebé ke rejistu, hetan rekomendasaun 8-14 ou 15-19 ou 20-24, tanba iha ona kumpadre, kumadre, partidu polítiku iha hotu laran, tanba ne'e maka rekomendasaun 8-14 ou 15-19 ou 20-24 barak la halimar. Ida-ne'e 2023 ou 25, rekomendasaun iha. Maibé, iha fali 2009, la hetan rekomendasaun husi antigu kombatente veteranu ne'ebé rejistu iha 2009. Wainhira kuandu ba verifikasaun, verifikasaun hotu, ida ne'ebé mak hetan 8-14 ka 15-19 ka 20-24 ne'e normál. Kuandu verifikasaun hotu, lori hotu mai nasionál. Maibé iha 2003 ou 2005 ne'e, Señór Primeiru-Ministru rasik, iha momentu autoriza ho Señór Sekretáriu Marito Reis, eis-Sekretáriu Marito Reis ho Señór Adjuntu Lalin Lak, orienta katak ema ne'ebé estafeta ka ho kaixa tenke fó rekomendasaun ba 8-14 ou 15-19, 20-24, ema ne'ebé servisu duni. Ida-ne'e maka aproveita, iha 2003 ou 2005 ne'e ema rame-rame iha hotu laran, hakarak sai 8-14 ou 15-19 ou 20-24. Ida-ne'e mak ema ne'ebé lakohi ukun-an mós aproveita iha laran sai hetan 8-14 iha hotu laran. Señór Primeiru-Ministru, 2003 ou 2005 ne'e problema boot liu. Tanba saida mak ida-ne'e rekomenda ema lakohi ukun-an mós bele aproveita tama iha laran sai 8-14 ou 15-19 to'o 20-24. Ida 2009, Señór Sekretáriu, agora atuál Ministru, Señór Oan Soru, rasik momentu sekretáriu. Iha 2009, kuandu atu bá verifika, ema sira ne'ebé antigu kombatente veteranu bá hotu iha, verifikadór bá hotu iha Metinaro, bá juramentu iha mate-ruin sira ne'ebá. Jura ho tebetebes para bá labele fó rekomenda. I labele arbiru. Bá rekomenda ema arbiru. Se lae, ita falla ona. I tuir rekizitu bá iha ne'ebá la rekomenda. Normál de'it, entrega ba, kuandu hotu mai entrega iha antigu kombatente veteranu iha nasionál. Maibé foin daudaun, lei artigu 29, estatutu artigu 29, Alterasaun. Liuliu ba sira ne'ebé mate joven iha ai-laran, ka ou mate joven iha vila laran, altera tiha, la iha direitu. La iha direitu atu hetan, maske ninia família iha, inan-aman iha, ou nia maun ka ou nia alin ka iha, rasik-rasik mós labele hetan benefísiu ka osan. Ida-ne'e altera tiha ona. Maibé iha 2023 ou 2005, ita implementa ona. Sira ne'ebé mak mate iha ai-laran, ninia família rasik-rasik hetan benefísiu ka osan, sira simu tiha ona. Tanba sá mak 2009 ne'e ita bele diskriminasaun fali? Ohin ha'u akompaña Sua Exelénsia nia diskursu hatete katak ita fó valoriza ba antigu kombatente veteranu ne'ebé maske mate ona moris. Maibé ita diskrimina daudaun ba ida 2009, tanba ita altera tiha ona. Por ezemplu, se joven na'in-lima ka na'in-neen la'o hamutuk ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru tempu difisil, tiru mate kedas Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nia sorin karik, oinsá sentimentu Señór Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nia sentimentu? Ida-ne'e mak ha'u husu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Ida tan, antigu kombatente veteranu ne'ebé mak rejistu, ohin loron, lubuk ida mak kansela malu kuaze 700 e tal, la hatene problema ne'e oinsá loos. Lori ona ba prosesu ba tribunál ka, bodu de'it iha ministru nia fatin ne'ebá. Tanba ida-ne'e, ikus maka deskobre, sira rejistu, aproveita tama iha laran, hakarak sai antigu kombatente veteranu ne'e mak la sala 700 e tal ona. Mas la hatene kazu to'o ohin loron nonook tiha de'it. Tanba ne'e mak husu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, favór ida bele esplika mai ho ami para ami hatene. La hatene prosesu ne'e to'o ona ne'ebé. Ikus liu, ha'u husu favór ida Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, maun boot funu litik. Ida 2003 ou 2005 ne'e problema boot tebetebes, tanba ne'e mak ha'u husu, tenke reverifikasaun. Definisaun tenke reverifikasaun tanba aproveita kaixa ou estafeta ne'e mak barbarak ohin loron iha formuláriu 2003 ou 2005 ne'e. Iha formuláriu hotu-hotu estafeta ou kaixa responsabiliza hodi nune'e maka rekomenda ba malu rame-rame sai hetan hotu benefísiu ida-ne'e maka sai osan boot ba antigu kombatente veteranu. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak ha'u hato'o. Obrigadu. Distintus deputadus, ha'u atu fó hanoin de'it katak ita iha faze de debate na jeneralidade. Ne'ebé fokus iha debate na jeneralidade. Ha'u hanoin ita agora iha sexta legislatura, já seis legislaturas ita liu ona. Ne'ebé ita hatene jeneralidade oinsá i espesialidade oinsá. Tempu ita-boot sira-nian barak duni. Molok ha'u hakat ba oin, iha pedidu pontu de ordem, senhor deputado Antoninho Bianco. Obrigadu, agradese. Ha'u liga ba artigu 58, Rejimentu Parlamentu Nasionál, konjuga artigu 53, uso da palavra pelos deputados, liga ba alínea F, pedir ou dar esclarecimento. I liga fali tan tempo de uso da palavra 5 a 3. Maibé iha parte ida-ne'e tanba ha'u observa. Tempu ne'e kuaze opozisaun ne'e atu hotu ona. Tanba ne'e ami iha direitu atu husu, pedir esklaresimentu. Hosi relatóriu paresér ne'ebé Komisaun C halo, i intervensaun ne'ebé ke mai husi deputadu sira. Razaun tanbasá? Razaun prinsipál, relatóriu rekomendasaun ne'e tenke iha resposta balu mai. I depois, hosi resposta ne'e bele mosu fali perguntas. Nune'e mós esklaresimentu hosi ne'e bele mosu resposta, bele husu fali. Se tempu ami-nia hotu ona, signifika esklaresimentu ne'ebé mai la loos mak ami labele ko'alia ona. Tanba ne'e regras de debate, giaun-giaun, maibé labele viola fali rejimentu Parlamentu Nasionál. Ha'u hanoin prezidente tenke konsidera giaun buat ida, mai rejimentu ko'alia buat ida. Tanba deputadu sira iha ne'e mai la'ós halo diskursu, diálogu. Tanba ne'e iha períodu ida be diskusaun jeneralidade ne'e, ho respeitu boot ba prezidente meza Parlamentu, no mós primeiru-ministru, Ou vise sira iha ne'e, ministru sira iha ne'e, ami mai la'ós atu halo diskursu fali, ami husu ita-boot sira hatán. Ne'e mak ema diálogu. Ema dehan plenária ne'e diálogu, la'ós monólogu. Monólogu labele ona, ne'e hanesan ne'e tenke ita vota de'it, ne'e ha'u uza rejimentu parlamentu ninian 58, liga ba 53 no 54. Ho ida-ne'e ha'u husu ho respeitu, em nome Fretilin, reprezenta povu, em nome dos heróis ou mártires sira, katak ita iha ne'e la'ós atu insulta malu, atu gaba malu, maibé atu haklekan buat ne'ebé ke ita halo ona, buat ne'ebé ke atu halo, ita mesak bele ka lae, se ita mesak labele, oinsá maka atu bele. Ha'u hanoin mak ne'e, ne'ebé ho respeitu, Prezidente Parlamentu Nasionál, ho governante sira, povu sira ne'ebé akompaña, la'ós atu dehan atu halo tempu ne'e ohin hotu kedan, labele, maibé tenke aban no bainrua, tanba rejimentu dehan diskusaun jeralidade lori tempu tolu, loron tolu. Ne'e ha'u haree ida-ne'e hanesan atu halo ami-nia tempu de'it hotu lalais, para atu resposta mai la hatán ka la hatán labele, tanba iha leten sorin ne'e la loos. Dinámika diskusaun hanesan ne'e ladún di'ak. Muito obrigada. Obrigadu barak. Pontu de ordem, 1 minutu. Ha'u mós atu husu ba ita-boot, ohin lee guiaun, não houve objeções. Klaru katak ha'u tenke fó hanoin tanba deputadus balu tama ba matéria de espesialidade. Ha'u hanoin lejizlaturas barak ona, ita-boot bele la konkorda. Se iha objesaun, ohin ha'u husu. Mas ninguém teve objeções, agora mak no meio do caminho. Ha'u labele hapara, tempu ne'ebé tau iha ne'ebá, quem faz a gestão iha POP bankada, hakarak halo hotu ohin, muito bem. Ne'e direitu ita-boot sira-nian. Se ita-boot axa katak monótonu, ha'u bele fó uluk ba señór Primeiru-Ministru ko'alia. Maibé, iha artigu, iha 1.5 do guião está claro, o Primeiro-Ministro responde depois. Então, não teve objeções. E agora por que tem objeções? Hã? Ita-boot mak viola, ha'u la fó pontu de ordem, tanba o que está no guião, foti husi ita-nia rejimentu mak tau iha ne'e. Líder bankada apresiou. Ne'ebé ita-boot iha razões de ser, mas também tenke entende katak eu dei esta facilidade para ita-boot sira hakarak halo hotu ohin, muito bem. Iha ne'e hatete kedas katak grella ida-ne'e ba loron tolu. Será que não ouviu? Mas iha kópia ida iha ita-boot nia meza, senhor deputado. Com todo o respeito, lee hikas fila fali, faça a gestão. Tá bem? Artigus ne'ebé ita-boot mensiona, está claro que iha ne'e la viola ida. Ne'ebé asesores sira mós fó mai ha'u haree. Ne'ebé ha'u hanoin se axa nune'e, ha'u sei fó tan ida ba señór deputadu António da Conceição, SPD, ho CNRT ida, para iha balansu. Tanba iha ne'e mós hatete, segue o registo. Ne'ebé hakarak ha'u atu halo nusá, serba sala. Ha'u hapara sala, ita-boot sira, ha'u la fó tan pontu de ordem, ita tama mai ne'e rejistus barak tebes. Hakarak halo hotu ohin, ita halo hotu ohin. Señór Primeiru-Ministru mós ha'u hanoin iha pasiénsia, tanba haree ba regras ne'ebé ita halo tiha ona, señór Primeiru-Ministru mós tuir. Mas se axa katak monótonu, ha'u fó tan ba PD ida ho CNRT ida, ita fó ba Primeiru-Ministru i depois mak ita bá hikas fali lista. Tá bem? Ne'ebé ha'u sei fó ba señór deputadu Gabriel, mak intervein uluk, i depois mak sei ba señór deputadu António da Conceição. Ne'ebé señór deputadu Gabriel, tempu ita-boot nian. Ita-boot sira, ami tau iha regras grella ida-ne'e ne'e 5-3, é sinál katak devia falar 5 minutos, não exceda 10 minutos, o regimento diz assim. Mas se ita-boot sira hakarak ultrapasa, é da competência da bancada. Ha'u labele intervein, tá bem? Ne'ebé ita iha, señór deputadu Gabriel, tempu ita-boot nian. Obrigadu, Prezidente. Boa tarde ba Prezidente, Vise, Sekretáriu sira, i ba Exelénsia Primeiru-Ministru, Vise-Ministru, membrus do governu sira, kolegas distintus i distintas deputadus, povu doben Timor-Leste. Ba ha'u respeitu i hadomi. Señora Prezidente do Parlamentu Nasionál. Ha'u aprende tinan 5 kotuk iha kinta lejizlatura, mai ohin sesta lejizlatura. Buat ne'ebé mak ha'u aprende i hatudu mai ha'u katak debate iha jeneralidade ita haree liuliu ba rekizitus konstitusionais, legais, rejimentais. Katak proposta OJE ne'e prenxe nia rekizitus ka lae. Maibé ha'u apresia ba traballu tomak komisaun hotu-hotu, i em espesiál Komisaun C, ne'ebé mak elabora, arruma ami-nia relatóriu paresér setoriál sira-ne'e hotu, i iha pájina 85 hatete: a proposta de lei de OJE para 2025 cumpre todos esses requisitos constitucionais e legais. Prontu, e normalmente, politikamente mak ida-ne'e, tama iha ne'e talvés ami hakat liu tiha ba matéria espesialidade, maibé ne'e fó biban ba deputadu sira i ha'u ata husu lisensa, ha'u ata mós kala sei hakat liu ba iha parte ida-ne'ebá. Ha'u apresia ba traballu husi Komisaun C, i ha'u apresia tebes ba diskursu Exelénsia Primeiru-Ministru, i nono governu konstitusionál, kuaze iha pájina hira lori ami deputadu sira para atu lori a par didi'ak kona-ba proposta OJE 2025 ninian. Relembra mai ha'u katak iha 2024 sai nu'udar tinan atu korrije ba irregularidade sira, ba frajilidade sira. Parabéns ba nono governu, tanba konsege korrije ona buat balun. Lalika buat barak, simples iha ita-nia matan laran. Lori fila fali, hatuur fila fali sistema orsamentál tuir nia kategoria sira. Ida-ne'e, mai ha'u, buat ki'ikoan ida ke ha'u bele nota. I ohin, nono governu la'o tuir ida-ne'e. Katak ita la'o iha dalan ne'ebé ita haree ba atu ladún loos, fila fali mai tuir nia regras ne'ebé loloos. Ba orsamentu 2025, proposta OJE 2025, ha'u louva ho tema ne'ebé mak nono governu hasai. Investimentu iha infraestrutura estratéjika, reforsu iha ekonomia no melloria bem-estar sidadaun sira-nian. Iha ne'e ha'u lee didi'ak kona-ba diskursu Primeiru-Ministru, Exelénsia Primeiru-Ministru, husi kedas pájina 5, 6, 7, se tuur ba mai lee didi'ak, orsamentu ida ohin kolega sira hatete dehan katak foti boot. Maibé ha'u hakarak hatete hanesan ne'e. Atu foti orsamentu iha Fundu Petrolíferu, atu boot ka ki'ik, naran katak iha koñesimentu husi uma fukun ida-ne'e. Ita labele, tanba de'it ita iha podér foti orsamentu sein koñesimentu husi Parlamentu Nasionál, ida-ne'e mak grave, Exelénsia Primeiru-Ministru. Orsamentu ki'ik ka boot tenke liuhusi uma fukun ida-ne'e, reprezentante povu tenke hatene. Orsamentu 2.6, la'ós orsamentu ida pecah rekor lae. La'ós pela primeira vez iha istória. Maibé pela primeira vez iha istória, relembra fali mai ha'u maka orsamentu iha 2022, ho 3 bilhões ponto 2. Ida-ne'e maka temi dehan orsamentu ida halo ha'u admira, 3.2. Se ho portugés dehan 3 bilhões e 200 milhões liu. Orsamentu ida boot tebetebes. To'o ikus, 1 biliaun ne'e ba rai hela de'it. Foti sai husi Fundu Petrolíferu, ba rai hela de'it, nunka halo buat ida. Osan foti sai tiha ona. Ami husu para ke Exelénsia Primeiru-Ministru, orsamentu ne'ebé foti tenke uza. Aserka de taxa ezekusaun, Exelénsia Primeiru-Ministru, ho membru governu sira. Ha'u apresia, ita la'ós duni nia kuantidade ezekusaun, maibé ami haree katak kualidade ezekusaun ne'e sai importante tebes. Importante mak nia kualidade ne'e. Labele duni nia kuantidade ne'e. Ita duni nia kuantidade, persentajen boboot, maibé evidénsia iha terrenu la iha, hanesan de'it. Ne'e ladún furak, hanesan uluk-uluk. Ha'u relembra, ha'u mós tun ba halo fiskalizasaun, tun ba halo kontaktu eleitorál, iha projetu 1700 resin husi ne'ebá mai, projetu ongoing mak ne'e ka, ou projetu a luta kontinua mak ne'e to'o agora. Pasiénsia, ita tenke tau osan para lori selu. Buat simples. Ne'ebé, buat sira-ne'e sai hotu responsabilidade ita-nian. Maibé nu'udar timoroan, buat ne'ebé halo ona, pasiénsia, ita tenke kumpre, ita tenke nasida. 1700 projetus ongoing. Husi kedas 2021 mai to'o agora ne'e. Ne'e maka governu ne'e pasiénsia, tenke korrije frajilidade, tenke korrije irregularidade. Maluk sira balun ohin kestiona kona-ba edukasaun. Naran katak Exelénsia Ministra, naran katak ita-boot nia oan labele hela iha Timor ba eskola iha Austrália PP. Loraik eskola hotu iha Austrália fila fali mai Timor. Dadeer bá fali Austrália PP. Se ida-ne'e mak akontese, Exelénsia Ministra, ita-boot ha'u kestiona tebes. Maibé eskola de'it iha Timor ne'e normál. Ko'alia kona-ba edukasaun nia osan dehan katak ida-ne'e anti-povu, la'ós pró-povu. Ha'u atu hatete de'it dehan katak, ha'u atu hatete de'it ba kolega sira katak governu ida-ne'e governu pró-povu. Tanba iha diskursu Primeiru-Ministru ne'e hatete orsamentu ba povu no husi povu. Maibé ami fiar, ho lideransa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão iha nonu governu, ita-boot la'o ho kalma, pasiénsia, haree sasán ki'ikoan sira-ne'e, hatuur halo didi'ak, para ke bele fó ezemplu ba futura jerasaun. Para jerasaun kontinuadór sira mai, sira tenke la'o tuir modelu ne'ebé maka di'ak i justu ba povu. Ha'u fiar katak orsamentu ida-ne'e orsamentu pró-povu, orsamentu ne'ebé maka atu ba duni povu. Tanba ha'u haree iha parte veteranus nian, parabéns ba Ministru Kombatente da Libertação Nacional. Maluk sira ne'ebé maka rejistu iha 2019, por volta de 30 mil. Ita-boot sira-nia osan agora tau ona iha ne'e. 2025 ita-boot sira-nia naran taka sai. Ita-boot sira merese para atu valoriza. Estadu atu valoriza. Ida-ne'e ne'e maka prejudika ne'e, ne'e maka ita, maluk sira kestiona dehan katak osan boot, osan boot mós faz parte husi nia parte ida-ne'e. Parte ida be, ita-nia maluk sira ne'ebé merese atu simu ne'e. Sira-ne'e mak osan tau ba sa'e osan boot iha parte veteranu sira-nian. Ne'ebé ita-boot sira rona, ita-boot sira-nia osan ba 2025, kala ita-boot sira kala bele hetan ona ita-boot sira-nia direitu. Kona-ba parte edukasaun rekrutamentu nian, ha'u atu hatete de'it ba ha'u-nia maluk sira katak Dekretu-Lei 31 husi governu anteriór fó duni dalan ba Exelénsia Ministra Edukasaun ho Sekretáriu Estadu para atu aplika. Ida be ita-boot sira kestiona kona-ba profesór kontratadus ou kazuais sira uluk, atu hatete de'it katak husu ba governu de kontinuidade, bai husu ba Prezidente Komisaun da Funsaun Públika sesante, mak lori despaxu ida taka tiha katak avaliasaun só bele halo hahú husi 2022 ba kraik. 2022 mai leten labele. Tanba ida-ne'e mak prejudika ba ita-nia maluk sira 1499 sira-nia destinu ne'e. Rona didi'ak ida-ne'e. Obrigadu. De seguida, o senhor deputado António da Conceição. Muito obrigado, senhora Presidente. Boa tarde, senhora Presidente ho meza. Boa tarde mós ba señór Primeiru-Ministru, senhores vises-primeiru-ministru sira, ho membrus do governu sira hotu, kolegas deputadas e deputados. Ohin ita hahú primeiru dia do debate ba Orsamentu Jerál do Estadu 2025 ninian. Komprova responsabilidade governu ninian, hanesan ezekutivu, atu tinan-tinan aprezenta Orsamentu Jerál do Estadu, atu lori dezenvolvimentu ba ita-nia rain. I tanba ida-ne'e, iha diskursu señór Primeiru-Ministru ninian ohin, introdús ita ba alokasaun do Orsamentu Jerál do Estadu 2025 ninian, tuir kategoria sira no prioridade sira ne'ebé mós maka hatudu iha Orsamentu Jerál do Estadu proposta da lei ninian, no mós hosi señór Primeiru-Ministru ninia diskursu ne'e rasik. Orsamentu ba 2025 nian sertamente na jeneralidade maka ita ko'alia kona de'it ba intensaun do governu ninian ba 2025, hanesan señór Primeiru-Ministru ohin ko'alia ona ba ita, hato'o liuhosi ninia diskursu. Ne'ebé mós konsentra ba tema ida investimentu iha infraestruturas estratéjikas, reforsu iha ekonomia no melloria bem-estar sidadaun sira-nian. Ne'e tema ida ne'ebé mak luan tebes, ne'ebé sei abranje responsabilidade tomak governu ninian, liuhosi liñas ministeriais sira, sira ida-idak ninia kompeténsia. Maibé mós ha'u hanoin aprezentasaun ida ne'ebé maka ohin señór Primeiru-Ministru mai hato'o, la la'o dook mós hosi paresér ne'ebé mós maka Komisaun C ohin aprezenta, liuhosi ita hotu ninia servisu hamutuk, komisões espesializadas hotu-hotu ninia rekomendasaun sira. Ita fó hanoin ba governu atu ezekuta orsamentu 2025 ninian. Ne'ebé ninia diskusaun sertamente ita sei hein loron hirak ne'ebé maka sei mai. Mas dala barak mós ita ohin hatudu mós dúvidas ba responsabilidade governu ninian iha Orsamentu Jerál do Estadu 2024 ninian. Ne'ebé ita sei iha mós dúvidas ba buat balu, ne'ebé ita hatene dehan katak durante ne'e ita hotu-hotu kontesta malu, iha área da saúde, iha área da edukasaun, iha dezenvolvimentu da ekonomia, iha merkadu ninian, folin sasán sira. Nonu governu ninia responsabilidade efetivu loos duni hahú iha 2024. Maske nune'e ita tenke ser mós rekoñese katak iha períodu da tranzisaun ne'ebé maka hosi governu ida ba governu seluk, ita tenke ser hola medidas kautelosas mós. Atu la avansa de'it ho buat saida mak ita hanoin atu halo, maibé mós atu konsidera saida mós maka liu tiha ona. I tanba ida-ne'e ha'u hanoin fó ba ita razaun mós atu dehan katak é nesesáriu atu ita halo avaliasaun. Karik termu sira auditoria lori liu ita ba pensamentu sira ne'ebé maka dehan katak ita investiga malu. Maibé mós kuandu halo avaliasaun ida, para ita hatene pontu da situasaun iha ne'ebé loos mak ita atu hahú fila fali hodi di'ak, hodi mós haree saida maka karik ita presiza atu hadi'a. I iha ida-ne'e kontestu ida-ne'e, kuartu governu iha períodu ida, nonu governu iha períodu 2024 ninian, ne'ebé agora daudaun ita foin iha fulan Novembru, sei la iha biban atu halo buat sira-ne'e hotu dala ida. Mas pelumenus ha'u bele rejista buat balu ne'ebé maka ha'u hanoin dehan katak importante atu fó mós razaun, tanba sá maka ita hotu-hotu dehan katak governu ladún iha tempu atu halo buat sira seluk mós. Ita hatene dehan katak nonu governu iha de'it 2024, ita hahú kedas ho adezaun Timor-Leste nian ba Organizasaun Mundiál do Komérsiu ninian. Ne'e lori esforsus lubun, ne'ebé mobilizasaun, enkontrus, buat hotu-hotu ne'ebé maka envolve liñas ministeriais. É um susesu ne'ebé mós maka ita tenke ser rejista. Maibé ida-ne'e mós lori ita atu hatuur duni konfiansa iha komunidade internasionál ninian ba kapasidade ita-nian ne'ebé maka moris hanesan mós nasaun ida. Ho períodu ida ne'ebé maka sei nurak, maibé ita bele integra an daudaun ona ba organizasaun sira internasionál ninian. Susesu seluk ne'ebé mós maka ita bele dehan katak ita presiza atu rejista i valoriza mak ida-ne'e. Ita hotu-hotu dehan katak la'ós fasil atu simu vizita da Amu Papa ninian. Ho kondisaun ita-nian ne'ebé maka iha, ho preparativus hotu ne'ebé maka ita halo, i ho partisipasaun pasífika do povu ninian. Ho mobilizasaun de mais de 700 mil, ne'e la'ós buat ki'ik ida. I ho konsentrasaun ida ne'ebé mós maka hotu-hotu hamutuk hela de'it iha Tasitolu, sein iha insidente ida, ne'e esforsu ida ne'ebé mós maka ita tenke rekoñese katak presiza servisus estras. La'ós de'it mak ida be mobilizasaun da masa tun mai ne'e, maibé servisus estras ne'ebé maka halo. I dala ruma sira-ne'e la ita la rejista. Ha'u hanoin buat importante seluk ne'ebé mós maka bele fó razaun ba ita, ba governu ninian. Ha'u sita sira-ne'e hanesan susesus kualitativus. Ha'u la sita susesus sira ne'ebé maka bele dehan katak numérikus para ita bele sukat nia númeru de'it. Maibé susesus kualitativus ne'ebé maka ita difisil atu sukat, maibé ita koko, ita moris. Buat seluk, 25 anos do referendo ne'ebé maka ita selebra iha ne'e. Ho partisipasaun ida ne'ebé maka boot tebes hosi komunidade internasionál ninian iha ne'e. I ao mesmo tempo mós Sekretáriu-Jerál das Nações Unidas prezensia atu dignifika dala ida tan ita rasik, ita hotu ninia luta. Ida-ne'e atu sira ne'ebé maka markantes, ne'ebé ba ha'u fó razaun mós atu konsume tiha tempu governu nian, hodi hotu ita hotu-hotu dehan katak ezekusaun ki'ik, maibé ida-ne'e konsume tiha governu nia tempu mós hodi halo servisu. Tanba ne'e ha'u hakarak fó ha'u-nia apresiasaun ba servisu sira ne'ebé mak hala'o ona iha 2024 i sertamente 2025. Ita hotu-hotu sei ko'alia por liñas ministeriais i ita hotu-hotu sei bele sisi ba malu iha loron hirak ne'ebé maka tuirmai. Muito obrigado, Senhora Presidente. Distintus deputadus, são 4 horas, ha'u atu hakarak ita break uitoan, maibé iha pontu rua ke ha'u husu opiniaun ita-boot sira-nian. Iha tem pedido do ponto de ordem dois deputados, ainda tem inscritos na'in-tolu mak sei ko'alia, i ita break tiha lai uitoan, deskansa uitoan, ita fila hikas mai, ita fó ba na'in-tolu ne'e pontu de orden ha'u fó agora. Na'in-tolu bele ko'alia tanba ita fó señór Primeiru-Ministru bele bá aban. Tanba são muitas perguntas. Ne'ebé se ida-ne'e konkorda, ida-ne'e mak ha'u hala'o, señór Primeiru-Ministru. Ha'u fó lai ba señór Primeiru-Ministru ko'alia lai uitoan tanba são 4 horas, ita break, tá bem. Entaun ha'u fó lai pontu de orden ba deputadus na'in-rua, ida mak señór deputadu Natalino dos Santos, ainda quer intervir ou retira pontu de orden? Sin, hakarak halo pontu de orden atu esplika kona-ba rekerimentu. Entaun, 1 minutu. Sin. Boa tarde, Señora Prezidente, boa tarde, Señór Primeiru-Ministru, membru governu. Hakarak halo esplikasaun ba pedidu esklaresimentu deputadu Antonino Bianco nian, artigu 58.f. I ha'u hakarak esplika ba públiku, orsida públiku dehan ami la ko'alia. Primeiru mak ne'e, debate ne'e debate jeneralidade, atu haree kona-ba prinsípiu, sistema no estrutura. Ami konvensidu ona porque programa governu nian klaru i preenxe rekizitus ne'ebé iha kada komisaun halo esplika, halo audiénsia ho ministru, ministériu sira esplika tiha ona katak preenxe rekizitus atu lori mai debate iha jeneralidade. Tanba ida-ne'e mak ami la presiza atu ko'alia. Hakarak esplika ba. I depois rekizitus ida mak ne'e, se interveniente tenke halo rejistu. I tanba ida-ne'e ami hela ho klaru, ami só orsida tama iha espesialidade mak ami sei ko'alia, atu husu klarifikasaun ba kada ministériu, ba programa se atividade sira-nian. Ne'e mak ami la ko'alia. Ne'e para públiku hatene, orsida dehan deputadu sira husi governante ne'e nonook de'it. I ami haree katak debate jeneralidade la presiza ko'alia porque iha ona preenxe rekizitus. Ne'ebé ita husi komisaun, kada komisaun hatete ka submete mai plenária. Muito obrigada. Tanba ida-ne'e ami konvensidu. I ami sei halo intervensaun depois de espesialidade, mak ami sei fokus ba kada ministériu, liña ministeriál. Muito obrigada. Obrigadu. 1 minuto, senhor deputado. De seguida, a senhora deputada Maria Angélica Rangel da Cruz. 1 minuto. Muito obrigada, senhora Prezidente. Tuir loos ha'u-nia pontu de orden ohin. Atu fó hanoin ita ba señór Primeiru-Ministru ninia deklarasaun ohin dehan nune'e debate demokrátiku ne'ebé sei hala'o iha loron hira tuirmai, sertamente sei benefisia ita-nia povu, nune'e husu ba ita hotu atu buka fó hanoin ne'ebé pozitivu no di'ak liu husi ida-idak. Ami hakarak kontribui tanba ne'e mak ohin husi inísiu, kamarada Antoninho Bianco foti uluk, mas komu la fó pontu de orden ikus. Ami hakarak halo sujestaun debate ne'e, ita labele monótonu liu, husu, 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 tiha mak foin responde. Mezmu ke ita-nia gean ne'e ko'alia nune'e. Mas naran buat ida debate, debate demokrátiku, mak ne'e interativu. Halo tiha ba, na'in 10, Primeiru-Ministru responde tiha, karik preokupasaun sira ohin deputadu sira ko'alia ona, Primeiru-Ministru responde ona, ami bele hasai ami-nia intervensaun sira-ne'e para labele repetitivu. Ida-ne'e mak ami hakarak kontribui. Ida-ne'e mak ami hakarak dehan katak, ami hakarak dehan katak señór Primeiru-Ministru fó tiha resposta ba deklarasaun sira ohin ho relatóriu Komisaun C nian, depois ami sei halo. Ho nia montante maka biliaun 2.6. Tanba ne'e, daudaun ne'e iha ona ha'u-nia sorin, Prezidente Bankada PLP, Deputada Maria Angélica Sarmento, sei hato'o sira-nia opiniaun kona-ba proposta ne'e rasik. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. Señora deputada bele esplika uitoan, ka ita-boot sira-nia haree kona proposta lei orsamentu Estadu ba tinan 2025 nian ne'ebé ohin hahú halo diskusaun iha Parlamentu Nasionál. Di'ak, kona-ba proposta Orçamento Geral do Estado 2025, governu propoin 2.617, 2 bilhões 617 milhões de dólares. Ne'e primeira vez iha istória Timor-Leste nian, ita halo levantamentu ho osan ida ne'ebé mak boot tebetebes, ke ita hatene muito bem katak Estadu nia kapasidade atu hala'o despeza públika husi Orsamentu Jerál do Estadu ne'e to'o de'it 1,5 bilhões de dólares. La liu ida-ne'e. Istória Timor-Leste nian hatudu ona katak ita-nia kapasidade ezekusaun ne'e só bele to'o de'it 1,5, 1,6. La liu husi ida-ne'e. Segundu, ita haree ba kualidade ezekusaun husi orsamentu 2024 de'it, foin maka até outubru foin atinje 58%. Ke tuir loloos, kualidade ezekusaun ne'e bele sai, tenke sai sasukat ba levantamentu ka pedidu orsamentu tuirmai. Mas, pelos vistos, governu ida-ne'e hatene foti de'it osan, ke ami-nia haree ne'e katak levantamentu ida-ne'e la prudente. La prudente atu garante osan Fundu Petrolíferu ba ita-nia jerasaun sira tuirmai. Terseiru, ita haree de'it ba kategoria sira, kategoria haat ne'ebé mak governu tau, salários e vencimentos, bens e serviço, transferência pública, capital menor ho capital de desenvolvimento. Salários e vencimentos hetan aumentu kuaze 21 milhões de dólares liu. Ba transferência pública hetan persentajen aumentu 33,9%. Boot tebetebes tanba ho destinadu atu selu veteranu sira ho programa sosiál sira seluk. Ita haree katak se prioridade atu ba futuru ita atu hasoru fiscal cliff ka rai-kuak fiskál ba ita-nia Fundu Petrolíferu iha 2035, ita tenke investe maka'as iha setór produtivu sira. Mas, pelos vistos, setór produtivu sira ne'ebé governu tau osan, se ita kompara karik ba ministériu haat, hanesan Ministériu Agrikultura, Peska i Floresta, Ministériu Turizmu i Ambiente, no Ministériu Komérsiu i Indústria, sira hotu hamutuk hetan de'it osan 45 milhões. Iha ne'e la fó garantia, ami dúvida tebes katak setór produtivu sei sai prioridade ba nonu governu atu investe hodi ba futuru ita sei hamenus ita-nia dependénsia iha Fundu Petrolíferu. I realidade hatudu katak sira-nia prioridade, nonu governu nia prioridade iha OJE 2025 mak oinsá atu bele haboot mákina Estadu nian iha nivel nasionál, depois hakrekas mákina Estadu iha nivel munisípiu sira to'o iha áreas rurais sira, no sira-nia prioridade mak oinsá projetu infraestrutura sira bele la'o lalais. Entaun, ida-ne'e maka ami dúvida tebes, i governu hatete katak setór ida ne'ebé prioridade mós mak setór mina, setór petrolíferu. Mas setór petrolíferu ita haree sira-nia osan ba tinan ida-ne'e 12 milhões de'it. Oinsá mak bele viabiliza kadoras mai Timor-Leste, se osan atu investe ba viabiliza kadoras mai Timor-Leste ne'e tau de'it 12 milhões. Entaun, ida-ne'e ami dúvida tebetebes. Tuir PLP nia haree, mais ou menus, orsamentu ho kapasidade ezekusaun ne'ebé ba 2024 ne'e, mais ou menus ideál ne'e, PLP nia haree ba 2025, mais ou menus presiza orsamentu hira de'it ba OJE Estadu ne'e? Bem, uluk, kuandu PLP, oitavu governu, ho kuarta lejizlatura, introdús lei LEO, hodi integra iha lei LEO nia laran buat ida bolu dehan orsamentasaun por programas. Momentu iha ne'ebá, bankada CNRT hanesan opozisaun, sira mak kritika liu, la simu liu, ka la konkorda liu kona-ba buat ida orsamentasaun por programas, tanba dehan katak orsamentu por programas ne'e impede ezekusaun sira. Maibé, de facto, ohin loron, sira maka defende fali buat ida dehan ezekusaun, persentajen ezekusaun ne'e sira lakohi haree, sira haree ba kualidade ezekusaun. Ne'e ami atu dehan katak ami orgullu, tanba ami husik hela legadu di'ak ida ba sira. Ami-nia legadu mak orsamentu por programas i ohin loron sira deklara dehan sira mós aseita ho kualidade de ezekusaun. Entaun, atu dehan katak se kualidade de ezekusaun ida agora ne'e, tanba duni de, i tanba ita prioritiza ba kualidade ezekusaun, hodi nune'e maka ezekusaun OJE 2024 foin atinje de'it 58%, signifika 2,6 ne'ebé mak governu tau mós, governu sei la iha kapasidade atu ezekuta hotu, tanba prova mak hatudu iha OJE 2024. Sin. Maluk sira, ida-ne'e mak entrevista ne'ebé Ajénsia Tatoli halo ho prezidente bankada Partidu Libertasaun Populár, PLP, iha uma fukun Parlamentu Nasionál.